Meunyoe hana udhu, han sah seumbahyang. Nyan keuh makna geuoperasi Nabi meurumpok ngon Allah deungon geuplah dada, tanyoe keuneuk meurumpok ngon Allah, tueng udhu, barô jeuet seumbahyang. Jadi kon meukeuleuh geuh lé malaikat geuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu Muhammadan rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyina wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajma'in. Faqala Allahu subhanahu wa ta'ala, "Inni haramtul jannata ala sa'iril anbiya hatta tadkhulaha anta. Wa inni haramtul jannata ala sa'iril ummami hatta tadkhulaha ummatuka. Allahumma fansurna wa ahlina wa baladina Gampông Bunyod minal qaumil kafirin, wa minal qaumil musyrikin, wa minal qaumil zalimin, wa minal qaumil kafirin, wa minal qaumil murtaddin, bi barakati maulidin nabi, wa bi barakati kalimati la ilaha illallah. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin, amma ba'du. Kru seumangat. Nibak malam nyang berbahagia raya nyoe, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mantong neuridha keupada geutanyoe, mantong neubri keuseumpatan hayat di kandong badan, seuhingga bak malam nyoe neubri seuhat wal afiah oleh Allah keupada geutanyoe dumna, sehingga dapat tahadir acara memperingati Maulidir Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit keupada syedara-syedara geutanyoe nyang na di gampông nyoe, na nyang dalam keuadaan kureueng seuhat atawa sakét, deungon beureukat junjungan Nabi Muhammad, deungon beureukat peurayaan Maulid Rasulullah, bak neubri puléh keupada syedara geutanyoe. Andai kata na syedara geutanyoe nyang ban neuwoe bak Allah dalam masa buleuen nyoe dan buleuen nyang ka leupah, deungon beureukat memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beugeupeuluwah kubu dan neujadikan kuburannya keubon syeuruga dan neupeujiôh nibak apui nuraka. Keumudian, seulaweuet ngon saleuem, sabe-sabe hana pri-pri geutanyoe lantunkan seulaweuet keupada junjungan nyang agong, khatimin nabiyyin, peunutup sigala nabi, khatimir rasulin, peunutup sigala rasul, dialah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, serta keuluwarga, sahabat seukalian dumna, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama nyang muktabar, dan ulama akhiruz zaman. Kata-kata keumuliaan, ta'zim wa takrim pertama sekali kepada peutuwa gampông, atau dalam bahasa geutanyoe Teungku Geuchik, banmandum aparat desa, imum gampông, imum duson, ban lhée boh duson, imum syik masjid, ban dua boh masjid, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat dalam masyarakat dan banmandum anggotanya. Nyang mulia, nyang teuhoreumat keupada unsur muspika, Bapak Camat atau Bapak Kapolsek atau abdi negara, baik TNI dan lain sebagainya. Bapak KUA nyang na di Kecamatan Juli. Nyang mulia, nyang teuhoreumat keupada pimpinan Balai Beuet Nurul Iman, serta para guru siang dan malam, serta santriwan dan santriwatinya. Nyang mulia, nyang teuhoreumat keupada seuluruh masyarakat gampông nyoe dan jiran teutangga nyang ka troh neuteuka. Nyang mulia dan nyang teuhoreumat keupada MC atau protokol nyang ka neuprotokoli nama ulôn tuan. Banmandum geurakan nyang meukat jagong, boh sikumbong serta kacang-kacang dumna nyang ka beuhadir nibak malam nyoe meumeriahkan uroe keuputraan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn tuan muliakan, teristimewa Ketua Pemuda, pemuda dan pemudi gampông geutanyoe nyoe aneuk droeneuh mi. Dan aneuk-aneuk geutanyoe nyang neukalon dan neunonton bunoe meurumpok piala juara dalam perlombaan. Neukalon bajée nyang disôk bunoe bajée rapi keudeh, jilbab saban keudeh. Hai mi nyang na di gampông nyoe, masa manyak-manyak droe na teumé sôk bajée lagée awak nyoe sôk bunoe? Hana kan? Nyan tanda gampông nyoe leubeh hayeue keu neukalon. Meunyoe masa droe han teumé sôk, jinoe neukalon aneuk-aneuk geutanyoe ka teumé sôk. Nyoe tanda gampông kesuksesannya semakin merunjak watée. Mi teungku nyang berbahagia, kon keusulet ulôn tuan, ubé nyang ka tajak-jak. Tok malam nyoe nyang hana geumeucikot teuntang ahwal gampông lé aparat desa. Meunyoe bak gampông-gampông laén mulai lheueh bu nyang ka meungieng cukée, Teungku, neutulông peugah nyoe siat. Beudôh Pak Geuchik Teungku neupeugah nyoe, nyoe hana paih. Beudôh Teungku Imum nyoe neujak beuet aneuk muda nyoe hana paih. Beudôh ketua pemuda awak nyoe bék keukuatan bak maén poli mantong ijak beuet beutem. Malam nyoe meusidroe hana soe cukée teuntang masalah gampông bak lôn. Tanda gampông ka göt. Ma meunyoe trok bak awak meukat jagong Teungku, neuyue bloe jagong lôn malam nyoe. Man peue keuneuk peugah, hai lôn trok bak nyan jak peugah bak lôn. Malam nyoe beuneupatéh hana geucukée meusipeut teuntang gampông. Tandanya gampông nyoe gampông sukses. Meunyoe bak teumpat laén kajak duek sampoe tanyoe kajak cukée, yue peugah nyoe, yue peugah jih. Malam nyoe keubiet mi hana geupeugah sapeue pih. Cuman lôn sambông sagai haba Pak Geuchik mantong bunoe. Neukalon pemuda-pemudi gampông tanyoe, kesuksesan, kekompakan teuntée deungon bimbingan ureuëng tuha gampông. Nyoe panggong cukup lagak geupeugöt, neukalon bungong nyoe. Na janda bolong keunoe? Hana. Aneuk gadih mandum ikeue droe ku. Nyoe barokon bungong takalon binéh jalan hari ini ada di depan teungku. Nyan panggong neukalon cukup manyang geupeugöt. Nyoe paih kudeh tagrôp. Tanda hayeue gampông nyoe. Neukheun lé Rasulullah, "Ad-dinu fi yadil fata." Agama akan kuat, agama akan kokoh, agama akan tangguh jika barisan pemuda ada di barisan depan. Nyoe bukti jih. Ureuëng tuha, ureuëng awai kalon mata uroe teubiet dan awai kalon mata uroe lôb. Aneuk muda harus ada di barisan depan. Jadikanlah kalian pemuda-pemuda yang mampu azan tatkala trok uroe Jumat. Nyang tuha-tuha pensiun siat, peulôb aneuk muda, latih aneuk muda pengajian. Lagée neupeugah bunoe na beuet. Peureulée that-that nyang muda-muda beuna pengajian. Mulai manyak tajak beuet aléh ba sampoe jinoe bék putôh atra nyan. Leubeh-leubeh aneuk muda nyang ka reuncana mat jaroe malém. Ho gata aneuk muda, pakat ngon Abu Imum gampông Teungku, kamoe reuncana keuneuk mat jaroe malém. Peue-peue syarat keuneuk meunikah dan peue tapeulaku lheueh nikah. Peureulée bék geureumam-geureumum meunyoe bang galak droe. Kheun Teungku Imum mulai singoh tanyoe beuet teuntang masalah bab nikah. Geubuka saboh kitab lé Teungku Imum gampông. Sunat kepada suami. Nyoe neusimak kepada suami-suami, baik suami baru atau suami lama. Sunat kepada teungku suami tatkala geutamong dalam kama rumoh. Pintoe keu na dua, pintoe peurtama pintoe rumoh, nyang keudua pintoe kama. Sunat beuet saleuem keupada teungku dara barô nyang na lam kama. Ucapan jih, nyan peue nyan? Nyan ikab. Sebuah nyan. Ya, ikab, ikab. Ka. Nyang meunan cara payah aneuk miet, bèk na peugah burung, burung. Maop, maop, itanyong maop teuh, itanyong manyak teukon taturi maop. Peue payah maop keu aneuk miet? Ka. Oh, dimaklum. Sunat kepada suami tatkala tamong lam kama, beuet saleuem mi deungon ucapan, "Assalamualaikum ya babar rahmah." Na tong geubeuet saleuem lé suami tamong lam kama? Hana, ka saboh. Dara barô peue geujaweueb teungku di dalam? Wa. Ikab lom, duek lom. Dara barô peue geujaweueb di dalam? Hai makna jih peurumoh. Waalaikumsalam ya sayyidal aminin. Na tong neujaweueb meunan? Hana, sabab hana geubeuet saleuem bunoe, ka nyan. Mulai malam nyoe mi meutuwah, nyoe ka geudeungoe lé suami droeneuh. Sunat beuet saleuem tamong lam kama rumoh geukheun lé suami, "Assalamualaikum ya baba rahmah." Neujaweueb lé droeneuh nyang na lam kama, "Waalaikumsalam ya sayyidal aminin." Meunyoe hana geubeuet saleuem, bék neubuka pintoe kama. Setuju? Setuju? Neubuka apa han? Payah buka, Teungku. Sabab sunat nyan. Sabab wajéb di dalam, sunat di luwa. Payah kubah sunat cok ata wajéb, keucuali malam nyoe droeneuh bendera mirah. Cit hanjeuet toe-toe. Keu nyan peureulée peugah, nyan sunat geupeurunoe dalam kitab Babul Jima'. Ka, ban ka geutamong u dalam, sunat teungku suami geupeuduek jaroe bak ubon-ubon, nyoe inoe. Nyoe lôn peurunoe tanyoe lé. Bak ulée droeneuh. Peue geubaca doa? "Raditu billahi rabba, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bi Ka'bati kiblata." Sunat keucup bak pupuk-pupuk nyoe. Muah. Na tom geucom neuh. Hana. Malam nyoe yue. Ka. Lheueh nyan peutreun bak keuneng. Nyoe inoe. Na doa, "Salamun qaulam mir rabbir rahim." Sigoe kheun, sigoe keucup. Muah. Dua goe kheun, dua goe keucup. Muah, muah. Lhée keucup. Muah, muah, muah. Le geukheun, mah, mah, mah. Malam nyoe cit teh. Peutreun bak mata na doa, peutreun bak punyueng na doa, ban-ban saboh tuboh na doa, hana panyang that aneuk miet galak éh. Óh nan mantong teuleupeh. Soe nyang meurunoe nyoe? Nyang paleng utama aneuk muda. Nyang keujeuet bék na aneuk muda roh lam limong P lam saboh gampông. P pertama peumasok, P kedua pembeli, P keulhée penjual, P keupeuet pemakai, P keulimong pelindung. Peumasok sabu-sabu, penjual, pembeli, pemakai, pelindung sabu-sabu. Meunyoe na limong boh generasi ateueh lam gampông, rusak. Anco. Karena meunyoe ka keunong narkoba, ka keunong heroin, nyoe ulée hana timang lé, nyoe meunoe singét ulée watée jak. Pemikiran hana paih. Pulang meunyoe meujampu inong agam, terjadilah zina yang tidak diharapkan dalam kehidupan mereka. Nyang keujeuet bahaya that narkoba. Gara-gara heroin, morfin, minuman ganja, rusak dum pemuda. Generasi bangsa gara-gara narkoba. Si dara binasa, han dijak sikula, lalu dijak pip ganja gara-gara narkoba. Morfin, heroin, minuman dengan ganja, barang teularang di dalam agama. Meunyoe lah meunyoe geulimeung lé polisi, jaroe geuboh gari, masok lam peunjara. Bék tapeusaban, pulop ka deungon timphan, walau meubalot, rasa jih hana saban. Meunyoe tapeugöt pulop, brôh leukan pakai santan, meunyoe tapeugöt timphan, ramah teupông lawok pisang. Gara-gara motocross, jisubok moto gilong, gara-gara geuchik buntok. Ai kon geuchik nyoe, bék salah, lagée meuhah geuchik. Abéh ék geuchik laén gara-gara motocross, jisubok moto gilong gara-gara cewek buntok. Abéh ék cewek juléng. Juléng aneuk mata itam meusapat bak teungoh bandua. Lôn peugah bacut, Nyoe ata peureulée, tapi kon ata hareuem. Leubeh gét bék tameusapat, lôn peuhalôh basa bacut kareuna aneuk miet mantong ramé, bék neumeusapat lakoe binoe antara Maghrib ngon Isya, Teungku, bék neumeusapat. Antara Maghrib ngon Isya, umpama lheueh seumayang Maghrib droeneuh ngon suami istri, neumeusapat ju dua nyoe ka meuho. Antara Maghrib sigohlom itamong Isya. Meunyoe jatoh meunikang suami lam rahim peurumoh bak saát nyan, ditakutkan lahé aneuk juléng mata. Muphom juléng mata? Sarok. Satu. Nyang keudua, bék neumeusapat lakoe binoe antara asa ngon Maghrib. Lheueh asa sigohlom Maghrib. Meunyoe rhot bak watée nyan meunikam ureuëng agam lam rahim ureuëng inong, ditakutkan lahé aneuk pincang. Capiek. Teutapi hana cit mandum meunan, bék singoh ban trok ureuëng mita seudeukah. Gaki capiek buta mata lom. Ban geujak meunoe gaki mah cakap. Ya, meunoe kah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Soe luwa? Lôn ureuëng mita seudeukah. Meunan tabuka pintoe, taeu kacamata itam. Tatanyong, "Pakon pakèk kacamata itam cocok uroe droe?" Ka seupôt mata nyan, "Lôn buta mata." "Man gaki pakon meunan?" "Capiek lôn." Teuingat laju nyan mak ngai haga nyan antara luhô ngon Maghrib, asa ngon Isya. Gohlom teuntèe jih meunan, tapi ata nyan ata teumpat nyang hana gét. Woe bak thot, bék geutanyoe rôh dalam golongan nyang peuanco generasi bansa. Tapeubibeuh uroe nyoe aneuk bansa, taturi huköm agama lewat pengajian-pengajian nyang na dalam gampông. Uroe nyoe kon lé ngon sabu aneuk muda Aceh uroe nyoe sibuk ngon game, game chip domino nyan. Neuturi droeneuh chip mak? Han turi. Neudeungoe malam nyoe dakwah lôn peuturi chip sigohlom lôn peulut Maulid Rasulullah. Nyang toh geukheun chip. Thôn 2018 lôn beurangkat u Malaysia. Lôn jak mé aneuk miet sakét di Pandrah Bireuen. Na aneuk miet nyang kumbong pruet saboh, lôn mé keudeh, lôn 2 buleuen di sideh, dua goe ék teubang. Saboh uroe nyoe peurjalanan lôn di Malaysia, nyoe lôn keuneuk peuturi chip bak droeneuh. Watèe nyan gohlom meugah chip keunoe u Aceh. Cot uroe lôn éh bak flat, kareuna malam lôn jaga ureueng sakét di Hospital Pudu di Kuala Lumpur. Ikheun lé ngon, "Teungku, uroe bèk neuéh droeneuh. Tajak meu'en, lôn jak peuwét-wét kota Malaysia, Teungku. Taék u Gunong Manyang keudeh jiôh ngon Kuala Lumpur, Teungku." Gét lôn peugah. Tapi bèk neujak sôk jakrong, Teungku, han keumah, gantoe siluweue. Lôn peugah siluweue na, luweue jakrong, luweue ija jeuet, bèk nyan, Teungku, luweue nyang kuncup nyang ubeuet bak ujong. Irong han kujeuet sôk luweue nyan, bak kupike ku nyang meu'en ka kukusôk uroe nyan sigoe ju. Nyang luweue paca. Peuék moto beurangkat keudeh u Genting Highland tu. Meu'ah cakap nyang ka lheueh jak u Malaysia nyan neutupat Genting Highland nyan. Saboh geudong nyang manyang i ateueh gunong tu. Trok keudeh jeuet péh-péh awan. Trok keudeh lôn singkat cerita, ikheun lé ngon, "Teungku ka trok, jak meu'en." Ya masya Allah, manyak teukon hantom takalon busana nyang teubuka keucuali bak uroe nyan tu. Pakaian model deuh pusat, siluweue model deuh pai, pakaian model deuh dada. Lôn ka pasti desya uroe nyan, ho nyang takalon desya mandum-mandum. Ah takalon desya, han takalon mubazir. Desya ka pasti. Kareuna kaya peumaén ka keu lôn jak. Ikheun lé ngon, nyoe pat geudong raya nyan teungku tajak tamong u dalam. Nyan di dalam dumpeue peurmainan judi na dalam, pakat tamong u dalam teungku. Trok u dalam na kasir. Aneuk inong nyang jaga. Ikheun lé ngon lôn, nyan teungku kheun kasir teumpat bloe chip. Teumpat bloe chip, watèe nyan lôn hana muphom peue chip. Pura teuma chip nyan lôn tanyong, ci neukalon ibloe lé ureueng. Ibloe ngon péng ringgit, ijok chip nyan teungku bulat-bulat. Rayeuk jih hana that rayeuk nibak plôk aqua, hana that ubeuet nibak punggong aqua. Warna chip peuet boh, mirah, kuneng, biru, ijo. Ka lôn nonton, lôn kalon, icok ureueng nyang ka lheueh ibloe chip tamong lam ruangan lapak judi. Lôn ikot teungku kareuna lôn sira jak meu'en. Rupa jih peungalaman thôn 2018 nyang keunyoe barô tateupeue. Tamong u dalam ubena judi nyang lôn nonton bak TV barokon bak filem Raja Judi na i dalam nyan rupa jih. Inan na biliar, inan na selot, inan na apa takheun nyan, coker ikôt na, kartu. Watée jimeu'en kartu, rupa jih kon ngon péng jeuet keu barang tarohan, chip nyang ibloe bunoe itumpok bam ipeuduek di meja. Nyan chip nyan alat teumaroh judi. Pajan muphom ilôn ata nyan? Nyang keuh watée meugah chip lôn woe keunoe u Aceh, rupa jih nyan geukheun chip. Maka pantas ubena MPU Aceh uroe nyoe geuklaim, geupeuteubiet fatwa bahwa chip domino itu adalah permainan judi, karena itu alat untuk permainan judi. Uroe nyoe tanyoe ureuëng Aceh ipeubangai lé Cina. Meu'ah cakap Teungku, nyan game domino, ci neubuka bak Play Store, neukalon diyueb thôn padum keuluaran game nyan. Awai that ka iteubiet game nyan, tapi di that peumain, pakon hana keuntungan bagi si peumain. Jiolah chip lé Cina barosa ipeulop beuna keuntungan bagi si peumain dan si penjual dan si pembeli. Maka jiolah beuna game nyang berbentuk chip supaya ureuëng geumeu'en ngak lalok geupabeh péng untuk bloe chip dan keuntungan bagi Cina. Maka wajar geukheun lam hadis, "Man la'iba binardashiri faka'annama sabagha yadahu fil lahmi khinzir wa damih." Soe nyang bermain permainan tangan, nardashiri nyang geuterjemahkan kepada permainan ludo atau sejenisnya, seukak, cato thuek, meu'en ludo, baik ludo peuet neuk warna atau ludo uleue. Nah, ludo uleue. Meunyoe meurumpok rinyu, nu, watée meurumpok babah uleue, nu, trok u yup. Na tameu'en mandum lôn, lôn na kumeu'en awai, lawét nyoe hana lé. Ka meurumpok huköm. Soe mantong nyang pakèk jaroe meu'en atra nyan, leubeh-leubeh na judi dalam. Faka'annama sabagha yadahu fil lahmi khinzir wa damih. Dumna geubi desya lagée tapasoe jaroe teuh dalam lubo bui. Meujampu jaroe geutanyoe deungon darah bui, artinya guto jaroe geutanyoe gara-gara permainan nyang hana manfaat lewat permainan tangan. Dan lôn tuan rasa pembahasan nyoe ka lheueh geupeuleueh lé Teungku Asnawi thôn ka u likot. Teungku Asnawi Aragundawa, nyan saboh alumni ngon ulôn tuan di Dayah Darul Muta'allimin Munawarah Islamiyah, Gampông Alue Beulosa, Kecamatan Simpang Ulim, Aceh Timu. Mungken ka lheueh geupeuleueh, cuma keu haba peuingat mantong. Malam nyoe hana lôn peuleueh panyang atra nyan, lôn peuturi mantong chip. Garis bawah, chip itu alat permainan judi olahan ureuëng-ureuëng kafé, ureuëng Aceh uroe nyoe teungoh ladok geumeu'en atra nyan. Keubah adoe meutuwah. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Uroe kiamat geutuntot bila oleh Allah, mandum payah tatanggong jaweueb ateueh nikmat nyang geubri lé Allah uroe nyoe bak anggota tuboh geutanyoe. Juzuk jeuet manusia dari peuet boh unsur, nyoe cit simak. Nyang peurtama tanoh, nyoe ka tateupeue. Nyang keudua ié, nyang keulhèe angén, nyang keupeuet apui. Asai tanoh nibak ié, Teungku, asai ié nibak angén, asai angén nibak apui, asai apui bak rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geucok peuet boh juzuk geubagi lé Allah jeuet keu 16 boh bagian. Peuet nibak ayah, peuet nibak mak, nam ata Allah langsong geubi keu geutanyoe masa lam kandongan. Peuet nibak ayah, nyang peurtama leumak, ikot bak mak. Ikot bak ayah. Nyang keudua kulét, ikot bak ayah. Nyang keulhèe rambut, ikot bak ayah. Nyang keupeuet tuleueng, ikot bak ayah. Peuet nyang ikot bak mak, nyang peurtama usbah, nyang keudua asoe, nyang keulhèe tuleueng, nyang keupeuet darah. Peuet bak ayah, peuet bak mak, meusapat dalam rahim seorang ibu nyang meungandong. Sibuleuen ubé preueng, 2 buleuen ubé bijèh lada, 3 buleuen meusifeuet, 4 buleuen jeuet keu manusia. Geupeurintahkan lé Allah bak malaikat nyang tiôb roh, "Hai malaikat, nyan pasoe roh lam kandongan ureuëng inong nyang teungoh mumè 4 buleuen 10 uroe." Lahé, mumè geutanyoe nyan aneuk miet ka udeb lam pruet teuh. Watèe ka udeb, nyan geupeunan nyawöng, nyawöng geukheun roh, roh langsong ata Allah jok perantaraan lewat malaikat kareuna ureuëng inong seudang hamil. Watèe ka na roh, satu, nyang keudua geuboh akal. Ka na akai bak aneuk miet lam kandongan, keulhèe geuboh peunglihatan. Pat idong penglihatan? Bak aneuk mata. Keumalon kon kareuna mata, keumalon kareuna penglihatan bak dua mata. Na ureuëng na mata, tapi buta mata kareuna hana penglihatan. Ureuëng buta mata kon ureuëng hana mata, hana penglihatan bak dua mata. Maka bak penglihatan geupeunan basar Allah. Kana bak mata geupeuduek peundeungaran bak geulinyueng. Deungoe kon ngon geundang geulinyueng, ngon peundeungaran punyueng alat meudeungoe. Keumudian geupeuduek peunciuman bak idong. Tapajoh makanan supaya ngak mubée. Peurasa bak lidah. Bak uram geupeunan maméh. Euntang rukung geupeunan phét. Blah uneuen geupeunan masam, blah wie geupeunan masén, bak teungoh geukheun tabeue. Kana nam macam ata nyan, maka wujudlah geukheun manusia. Unsur mandum ata Allah Taala, watée rayeuk geutanyoe geubi nikmat keumalon, roh takalon ata maksiet, po beungéh. Roh tadeungoe ata maksiet nyang peujeuet peundeungaran beungéh geuh. Geupeuduek lidah ngat jeuet tamariet, roh tamupat, roh fitnah nyang po kalam beungéh geuh. Geupeuduek peunciuman bak idong ngat jeuet tacum-cum, jak com aneuk dara gob po ciuman beungéh geuh. Geupeuduek keukuatan bak jaroe ngat jeuet tameuseudeukah, tamat Al-Qur'an, tajak mat nyang kon-kon, nyang kon mahram teuh, tajak cu atra gob, tajak cok nyang kon hak droe teuh, po keukuatan jaroe beungéh. Maka geutuntot uroe kiamat, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Geutuntot peue nyang tanyoe peulaku sinoe di donya. Maka alhamdulillah, nyoe keuh generasi bansa geutanyoe, nyoe keuh pemuda-pemudi gampông Bunyod nyoe, mudah-mudahan menjadi generasi yang dicinta oleh Rasulullah dan mendapat syafaat di yaumil akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin. Lôn duek neupidin that. Sabab panitia ka geusediakan kurusi. Ya, nyan baru paih. Ka. Malam nyoe ulôn tuan geupeusaho, geutanyoe bandum geupeusaho lé panitia, ulôn tuan geuundang keunoe. Bék neuboh yum lôn keu jamé Teungku, bék neuboh yum lôn keu jamé Umi. Meunyoe neuboh yum lôn keu jamé, meunyoe tapeugah teuntang masalah jamé, bék ilée neuwoe meunyoe jamé gohlom geubeurangkat woe. Nyan hak jamé. Malam nyoe bék neupeumulia lôn sibagai ureuëng nyang trok dari Panton Labu. Dan meunyoe jalan nyoe ulôn tuan ka biasa lôn ék Umi keudeh u Paya Cut. Karena lôn na keuluwarga di sinan, almarhum Bunda Mursidah nyan kak ipar ulôn tuan. Jadi kayém lôn jak-jak keunoe. Malam nyoe bék neupeumulia lôn, neupeumulia Rasulullah mantong. Karena geuundang lôn malam nyoe geuyue kisah teuntang Rasulullah. Keupeue? Supaya ngak cinta tanyoe keu Rasulullah. Meunyoe keubiet-keubiet droeneuh cinta keu Rasulullah, harapan bék ilée neuwoe meunyoe lôn gohlom lôn tôb acara. Meunan mantong bak ulôn tuan. Boh ka Umi Teungku nyang berbahagia. Sigohlom lôn kisah Sirah Nabawiyah nyang bereferensi daripada kitab Madarijus Su'ud, kitab Zahirul Basim, dan kitab-kitab lainnya termasuk kitab Siyarus Salikin. Teuntang kisah Rasulullah, lôn keumeuk tanyong lé bak Umi nyang na di hadapan lôn tuan. Tieb-tieb thon na tapeugét ulang thon Maulid Rasulullah. Makna maulid na dua dalam isim nahu, dalam ileumé nahu. Maulid sah takheun, maulud sah takheun. Maulid isim zaman, maulud isim makan. Isim zaman memperingati masa kelahiran Nabi, tanggai 12 Rabiul Awal. Maulud isim makan, tempat, memperingati tempat kelahiran Nabi di kota Mekah bak rumoh nèk geuh Abdul Muthalib nyang geujok keu Aminah. Malam nyoe dua boh, memperingati masa lahé Nabi dan memperingati tempat di mana Rasulullah dilahirkan. Dua boh poin malam nyoe. Sigohlom panyang lôn tuan berbicara, lôn keumeuk tanyong bak Umi sekalian. Tieb-tieb thon tapeugét ulang thon lahé Nabi, Nabi padub thon ka lahé geuh? Soe teupeue? Hai nyoe kon ulang tahun Nabi. Kon takheun keu Nabi, "Seulamat ulang tahun keulahiranmu ya Rasulullah nyang keu," ha, keu padum nyan. Soe tudum? Keu padum? Nyang tudum neubeudôh keunoe lôn seudeukah keu ureuëng droeneuh 50 ribée, bék jai that-that. Sabab ureuëng inoe ureuëng kaya-kaya dum. Keupeue le-le that tajok. Selamat ulang tahun kelahiranmu ya Rasulullah nyang keu padum. Nyoe bék lé panyang laén nyoe, umu Nabi padum ka na? Padum na? Padum ya? Hana meudum. Lôn tanyong nyang meudum mantong. Neuk, hai. Oke. Halo. Hai. Keunoe geungieng lé. Bék malée-malée, hai. Na kajak sikula SD jameun? Na. Na geupeurunoe baca bak sikula SD? Na geupeurunoe ini Budi? Na geupeurunoe ini ayah Budi? Na geupeurunoe ini ibu Budi? Idroe neumi na geupeurunoe jameun nyan? Na kan? Ini Budi, ini ayah Budi, ini ibu Budi. Nyan na geupeurunoe. Malam nyoe bék neujaweueb umu Nabi, lôn keuneuk tanyong soe nan ayah i Budi ngon mak i Budi. Ci jaweueb siat. Ha? Kana? Ini Budi, geutuléh bak papeue, nyoe Budi. Iyup nyan ini ayah Budi. Ini ibu Budi, yah i Budi ngon mak i Budi kon na nan geuh. Ha mungken hana nan. Angkeuh soe nan ayah i Budi ngon mak i Budi? Na ibu guru SD nyang peurunoe nyan ci beudôh siat. Pat nyang teuh. Lôn nak tanyong langsong bak nyang peurunoe, ini Budi, ini ayah Budi, ini ibu Budi, ini kakak Budi, ini adék Budi. Na? Hana. Meunyoe hana, bék peurunoe nyang hana jawaban keu aneuk miet. Balek. Balek peugöt ini Muhammad. Ini ayahnya Muhammad. Ini ibunya Muhammad. Nyoe ulôn tanyong. Ini Budi, soe Budi nyan? Hana meusoe. Ini Muhammad, soe Muhammad nyan? Nabi, Rasul. Ini ayahnya Nabi Muhammad, soe nan? Abdullah. Ini ayahnya Budi, soe nan? Pane Budi lom. Ini ibunya Nabi Muhammad, soe nan? Aminah. Ini ibunya Budi, soe nan? Di mana lahirnya Nabi Muhammad? Di kota Mekah. Di mana lahirnya Budi? Lam geurupoh ureuëng nyang beugöt. Di mana wafatnya Nabi Muhammad? Madinah. Di mana matinya Budi? Hana maté lom, teungoh peurunoe mantong bak SD, pajan maté. Pinah keudeh Budi meunyoe hana jawaban. Peunteng that agama lam sikula SD. Nyoe sigohlom lôn pulop ata Rasulullah. Peunteng that ileumèe agama lam sekolah dasar SD, sekolah dasar. Ubena mata pelajaran, baik itu matematik, bahasa Indonesia, IPA, IPS, olahraga, membaca, sejarah, pulop agama dalam setiap mata pelajaran. Na teuingat neumi masa droen jak sikula jameun, sidroe guru tujoh boh pelajaran geumat. Na teuingat nyoe? Gobnyan sidroe nyan matematik, gobnyan sidroe nyan olahraga, gobnyan sidroe nyan IPA, gobnyan sidroe nyan IPS, gobnyan sidroe nyan membaca. Saboh guru ék geukuasai limong boh pelajaran, uroe nyoe ka dibagi lé pemerintah. Nyang guru agama sidroe, nyang guru matematik laén, nyang bahasa Inggréh laén, nyang bahasa Arab laén. Setiap pelajaran SD banmandum guru peulop agama lam pelajaran. Geujaweueb lé guru matematik, "Teungku, lôn jurusan matematika. Peurunoe tambah, peurunoe kurang, peurunoe bagi, peurunoe kali. Kiban cara lôn peulop agama lam matematika?" Deungoe bak aneuk miet nyang hana tamat SD malam nyoe. Lôn hana tamat SD lôn jak sikula. Geutuléh lé ibu matematik atau pak guru matematik bak papeuen, 2 tambah 3 sama dengan 5. Tuléh limong. Ci peulop agama siat bak angka limong. Tatanyong bak aneuk miet SD, "Teungku, neuk limong nyan ho na teuingat keuh?" Iceureuna dipike lé ulée aneuk miet, limong, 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 ho roh, ho roh. Sang baroe na geupeurunoe teuntang angka limong, peue limong, limong. Hai neuk, limong nyan rukon Islam limong peukara. Ho na teuingat keuh? Oh, nyoe, Bu. Nyan padahai matematik geupeurunoe, tapi geupulang hasil ata bahasa Arab ataupun agama barô. Karena udeb geutanyoe han jiôh nyang nan angka, Teungku. Leubeh-leubeh angka 234 nyoe angka sakral. Toh Teungku angka 234? 234, meunyoe bak surah kamoe ureueng agam rukok jih samsu. Meunyoe bak droeneuh ureueng inong na saboh ayat dalam Al-Quran nyang meugandeng 234. Bismillahirrahmanirrahim. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Kamoe para suami jeuet meunikah ngon ureueng inong seubagai istri dua, lhèe, peuet. Kamoe ureueng agam jeuet na peurumoh peuet droe, Mi. Droeneuh ureueng inong han jeuet na lakoe dua. Soe leubeh ureueng agam ngon ureueng inong? Soe leubeh ureueng agam ureueng inong? Leubeh ureueng inong. Nan tupat leubeh. Ureueng agam jeuet geumeunikah peuet boh peurumoh, ureueng inong han jeuet na dua boh lakoe, teutapi ureueng agam meusaboh han jeuet meukawen ngon peurumoh gob. Han jeuet. Peuet boh peurumoh jeuet, tapi han jeuet roh peurumoh gob. Ureueng inong han jeuet na dua lakoe, tapi jeuet meukawen ngon lakoe gob. Soe leubeh? Leubeh ureueng inong, nyang hana lakoe, cok lakoe gob laju. Han tajeuet, Teungku, ikheun peulakor. Perebut laki orang. Hai, tidak ada dalam Islam itu pelakor. Nyan filem bak SCTV yang cinta orang ketiga sagai. Kena si Yuni nyan. Ha, bak filem nyan sagai, thai tu'oh awak. Apakah pelakorkah peurumoh Rasulullah? Pelakorkah peurumoh Habib? Pelakorkah peurumoh aulia Allah? Hana. Nyang geukheun peulakor nan toh, itanyoe ka jeuet keu peurumoh si agam nyan, atawa lakoe tanyoe nyan ka meukawen ngon tanyoe, ka jeuet lakoe tanyoe. Geumeuturi ngon sidroe ureueng inong. Beudôh ureueng inong nyan geupeungaroh lakoe geutanyoe untuk meukawen ngon gobnyan. Geukheun, jeuet neumeukawen ngon lôn, tapi peurumoh na awai neutaleuek. Jeuet neumeukawen ngon lôn, tapi keudeh bèk neuwoe lé. Jeuet neumeukawen ngon lôn, keudeh bèk neupeurumoh lé. Nyan geukheun peulakor. Tapi na ureueng inong nyang sabe-sabe geujak lakoe tanyoe bak rumoh gobnyan, geukheun lé ureueng inong, "Hai Cut Bang, lôn memang janda tujoh kali. Tujoh goe ka janda lôn Cut Bang, buet sehari-hari lôn Cut Bang nyang keuh croh-croh bada bak keudè kupi." Sampai peugah riwayat meunoe. Na sidroe dara bosan, ureueng jih cukôp tari, meuturi peumuda gampông, hidungnya mancung sekali. Aneuk Pak Haji Baka, di Bunyod meukat kupi. Ureueng cukôp seutia, tapi janda tujoh kali. Tiep uroe di keurija, croh bada keudè kupi, bada pih cukôp lagot, péng seupôt peunoh laci. Pabila na reuncana, bolehlah kawin lagi. Jeulamé saboh Honda, saboh empang meuh mitasi. Nyan bang syarat neumeukawen ngon lôn, Honda Supra saboh. Meuh mitasi bang meusaboh baluem. Nyan lôn tem meukawen ngon droeneuh. Tapi bang, lheueh neumeunikah ngon lôn, berbuat adillah kamu kepada istrimu yang pertama dan diriku. Kiban berbuat adil? Siuroe simalam, 7 malam bang, 7 uroe lam sigoe minggu, nyan neubagi watèe éh bang. Seulasa, Rabu, Kamis neuwoe bak lôn. Sabtu, Minggu, Senin neuwoe keudeh. Malam Jumat imeulasah. Ngat adé. Lôn bang dua boh aneuk, peurumoh droen 12 droe. Watèe neukeureuja meurumpok reuseuki 100, keudeh neupuwoe 70, keu lôn 30, kana ideh leubeh le beulanja. Nyan geukheun adil. Geukheun adé kon jak peusama 50-50, ipat leubeh rayeuk bungkôh nyoe ubit baluem. Neutem bang meunan, meunyoe neutem silahkan jak lamar lôn, meunyoe bèk piôh bang, bèk desya droeneuh gara-gara keudatangan lôn. Nyan han jeuet takheun peulakor. Ureueng inong ureuëng nyang seunang até geumeukawen ureuëng laén lakoe geuh ngon ureuëng inong laén, geubri pahala lé Allah. Nyang peurtama, meurumpok pahala geupeuseulamat ureuëng inong laén bak zina. Satu. Nyoe deungoe pahala supaya eunteuk kadang tateupeue lheueh nyoe teuk ka mulai geumeurajah laju. Nyang keudua, sidroe peurumoh nyang ridha lakoe geumeukawen laén, apabila ureuëng inong nyan ureuëng inong gasien, sama deungon gobnyan ka berbagi teumpat tinggal dan berbagi makanan. Dua. Nyang keulhée, apabila calon peurumoh geuh atawa madu geutanyoe na aneuëk yatim nyang geukeubah meuninggai lakoe geuh, geutanyoe ka ridha teuh lakoe dan geutanyoe tatanggong aneuëk ya. Geukheun lé Nabi, "Lôn ngon ureuëng nyang tanggong aneuëk yatim nyan lagée nyoe lam syeuruga. Droeneuh nyan lagée nyoe toe lam syeuruga meunyoe lakoe neuh ridha geumeukawen ngon inong janda nyang na aneuëk yatim." Kiban meunurot droeneuh? Lhée boh geubri pahala kiban, na seutuju meuseu geulakée malam nyoe? Seutuju? Hana, jan lhée boh pahala, padahai hana seutuju. Mantong lé roman ku peurumoh ureuëng, peurumoh kèe, hai biji. Hana kamoe droe mantong. Ha? Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Dua lhée peuet. Dua lhée peuet malam nyoe kon rukok jih Samsu. Dua lhée peuet malam nyoe kon masalah bab nikah. Dua lhée peuet malam nyoe ci neusimak ilée. Dua rakaat salat subuh. Lhée rakaat seumbahyang Maghrib. Peuet rakaat seumbahyang Isya. Peuet rakaat seumbahyang Luho. Peuet rakaat seumbahyang Asar. Ci tamah malam nyoe, peulop bak sikula SD mulai singoh, ibu guru matematik atau pak guru matematika. Dua seumbahyang suboh, tambah lhée seumbahyang Maghrib, dua tambah lhée sama dengan limong. Tuléh bak papeuen, limong rukon Islam, limong peukara. Peugah bak aneuk miet, "Neuk, meunyoe na ka seumbahyang suboh, na ka seumbahyang Maghrib, kah aneuk meutuwah ka na rukon Islam limong peukara lam tuboh geuh." Dua. Lhée seumbahyang Maghrib tambah peuet seumbahyang Isya. Lhée tambah peuet sama dengan tujoh. Tuléh bak papeuen, aneuk meutuwah, meunyoe ka tem seumbahyang Maghrib ngon seumbahyang Isya meuikot-ikot aneuk meutuwah, kah ka kalakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neutôb pintoe nuraka tujoh keu lôn." Tuléh bak papeuen. Peuet seumbahyang Luho tambah peuet seumbahyang Asha. Peuet tambah peuet sama dengan lapan. Tuléh bak papeuen, aneuk meutuwah, meunyoe ka tem seumbahyang Luho dan bék ka keubah-keubah ngon Asha, aneuk meutuwah, lagée ka meudoa bak Allah, "Ya Allah, neubuka keu lôn pintoe syeuruga lapan." Tuléh bak papeuen, peunoh keu aneuk SD. Peuet seumbahyang Luho tambah dua seumbahyang suboh. Peuet tambah dua sama dengan nam. Tuléh bak papeuen angka nam. Aneuk meutuwah, meunyoe hana ka keubah seumbahyang Luho, meunyoe hana ka keubah seumbahyang Asha, meunyoe hana ka keubah seumbahyang Isya, dan na ka seumbahyang suboh, peuet tambah dua, nam, sama dengan aneuk meutuwah kah ka na lam tuboh geuh rukon iman eunam peurka. Nyan peulop agama bak matematik, ci peulop siat bak SD. Bék gadôh ngon bolonku ada lima. Dewa maka bolon cukôp jai bolon, tam ikut limong boh bolon ni. Cukôp jai-jai ba. Lihat gunungku. Peue talihat gunungku? Meunyoe peulangi-peulangi jeuet, kana na meutauhid di dalam bacut. Tho peugah peulangi, nyan jeuet tapeulop. Gelang sipatu gelang. Hana tapeureulée lagu-lagu nyan. Hai Teungku, peureulée untuk keu seumangat aneuk miet TK. Seumangat silakan, tapi ata nyang beutôi bék tuwoe peulop dalam seukolah dasar. Berarti hana meusoe soe nan Ayah Budi, hana meusoe soe nan Ibu Bu. Nyan kon salah tanyoe dan kon salah guru, watée geupeunoh hana tatanyong jameun. Woe bak thon. Bunoe peue lôn tanyong, malam nyoe tanyoe peuringati thon lahé Nabi. Padub ka Teungku lahé Nabi, padub thon ka keulahiran Rasulullah. Malam nyoe takheun sama-sama, "Selamat ulang tahun kelahiranmu Rasulullah yang ke-1496 tahun." Lôn ulang sigoe teuk. Selamat ulang tahun kelahiranmu ya Rasulullah yang ke-1496 tahun. Artinya, jiôh tanyoe ngon Rasulullah 1496 thon. Nyan ban jiôh tanyoe ngon Rasulullah. Tetapi mi nyang berbahagia, bahagia. Nabi, yoh goh tanyoe na sinoe di gampông nyoe. Yoh goh na keucamatan Juli nyoe. Yoh goh na Kabupaten Bireuen nyoe. Yoh goh lom na Propinsi Aceh nyoe. Yoh goh lom na neugara Indonesia nyoe. Yoh goh lom na Nusantara. Yoh goh lom na benua Asia. Mantong Rasulullah udeb di kota Meukah, Nabi kayém sanjong-geusanjong geutanyoe. Mulai lahé geuseubut ummati, watée keuneuk wafeuet geutanyong teumpat ummati singoh uroe kiamat. Neudeungoe lôn seujarah. Lagée lôn peugah bunoe, neuhormati seujarah Rasulullah, bék neuboh yum ulôn tuan malam nyoe. Mi teungku nyang berbahagia. Watée Nabi keuneuk wafeuet, neutreun lhée droe malaikat, Jibril, Mikail, Izrail. "Assalamu alaika ya Rasulullah." "Wa alaikassalam ya ashabi." Geurangan peue droeneuh jak bak ulôn tuan uroe nyoe, barokon Jibril sagai trok, uroe nyoe ban lhée neujak bak lôn. Neujaweueb lé Izrail, "Ya Muhammad, peurintah Allah nibak ulôn tuan bak uroe nyoe geuyue cabot roh droeneuh, ka trok masa droeneuh meupisah ngon peurumoh, ka trok masa droeneuh meupisah deungon aneuëk, ka trok masa droeneuh meupisah deungon cucoe, ka trok masa droeneuh meupisah deungon sahabat, ka trok masa droeneuh meupisah deungon keurabat. Lôn peurintah Allah geuyue peupisah nyawöng ngon tuboh droeneuh, ya Rasulullah." Neujaweueb lé Nabi, "Ya Izrail, meunyoe memang ka trok masa uroe nyoe lôn woe keumbali bak asai mula, lôn keumeuk tanyong bak sahabat lôn Jibril." "Silahkan, Muhammad." "Jibril, keuhormatan apa nyang aku dapatkan di yaumil akhirat nibak Allah Taala?" Neujaweueb lé Jibril, "Ya Muhammad, Allah neumarit, 'Inni haramtul jannata 'ala sa'iril anbiya hatta tadkhulaha anta.'" Ya Muhammad, Allah neupeugah lam hadis kudusi, Allah haramkan syurga dimasuki oleh nabi-nabi nyang lain sigohlom gata tatamong leubeh awai singoh lam syurga di yaumil mahsyar, ya Muhammad. Gata leubeh awai tamong ngon nabi-nabi nyang laén. Meunan Jibril geupeugah lé Allah, "Meunan Muhammad." Han seb óh nan Nabi neukoh haba ngon Jibril, neutamah umi teungku nyang berbahagia, "Ya Jibril, lôn tanyong saboh treuk, apa keuhormatan Allah berikan kepada umatku di yaumil mahsyar?" Keu geutanyoe teungku, u gampông Bunyot nyoe geutanyong lé Nabi jameun. Peue geubi keu umat lôn nyang na di gampông nyoe uroe kiamat? Seolah-olah na Nabi pada saat nyoe. Jibril geutamah, "Ya Muhammad," Allah geutamah, "Wa inni haramtul jannata 'ala sa'iril ummami hatta tadkhulaha ummatuka." Allah haramkan syurga dimasuki oleh umat Nabi nyang laén sigohlom umat gata tamong lam syurga leubeh awai. Subhanallah. 1496 thon tanyoe jiôh ngon Nabi, tanyoe gohlom meurumpok Rasul, Nabi gohlom geuturi tanyoe. Tapi keududukan umatnya di yaumil akhirat, Nabi geutanyong watée keuneuk wafeuet, soe ék boh yum, soe ék boh hareuga. Meuseu bupati tanyoe, bupati Bireuen. Ka teuéh bupati bak rumoh sakét Fauziah Bireuen. Ka ipasoe silang-silang bak babah geuh. Hai meuseu, meuseu nyan. Trok malaikat Izrail. "Assalamualaikum ya Bupati Bireuen." "Waalaikumsalam." Hai ureuëng sakét, pane na jeulaih-jeulaih that. "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat nyang tarek nyawöng." "Peue buet neuh keunoe?" "Keuneuk tarek nyawöng kah." "Soe yue?" "Hana peureulée kateupeue soe yue, pokok jih kah uroe nyoe maté." Hai nyan, nyan contoh, contoh. Geutanyong lé bupati, "Peue geubi keu lôn lé Allah?" Jaweueb lé Izrail, "Hana geubi sapeue pih. Nyang na geupeurtanggongjawaabkan keupeurimpinanmu sibagai bupati." Geuék keudeh bak gubunur, bak Bapak Innova. Lagée nyan jih geutanyong. Ubena bupati-bupati nyang na di Aceh lam kabupaten mandum geutanyong singoh uroe kiamat. Nyang ék sigoe, nyang ék dua goe, nyang keuneuk ék trok bak peuet goe geutanyong mandum. Meusaboh bupati singoh watée keuneuk meuninggai hai teupeutanyong, "Bagaimana kondisi rakyat lôn Bireuen singoh uroe kiamat?" Ya malaikat, hana geuteumé tanyong gata nyan. Tok Muhammad Nabi geutanyoe nyang sangat cinta geutanyoe, bahkan nabi laén hana sempat geutanyong, "Bagaimana umatku di yaumil mahsyar?" Teungku, Abu yang berbahagia, 1496 thon jiôh tanyoe ngon Rasulullah, uroe nyoe beuneupatéh le that aliran-aliran sesat nyang ka itamong balek u Aceh. Peumahaman-peumahaman jahiliyah yoh masa Nabi watée mantong udeb, uroe nyoe ka ipulop keulayi. Nyang keujeuet di gampông droeneuh, bék na aliran sesat dan sesat hana aliran. Na neuturi aliran, apa, sesat hana aliran? Contoh, di Aceh mantong na peumikiran dan iktikeuet ureuëng Aceh, ureuëng inong nyang teungoh mumé nyan lakoe geuh meumanok hana jikoh takue, ya geucacat aneuëk. Na di gampông nyoe. Nyan peumikiran jahiliyah. Peurumoh deungon mumé rumoh. Keuneuk khauri mulod. Hai bang, neusie manok nyan teungoh khauri mulod. Oh, kujeuet sie lôn pakon. Aneuëk teungoh mumé. Singoh nyan acat ngon wab kusie manok. Nyan hana dalam Islam leuboh gata nyan. Di Bireuen, di kabupaten nyan, bak pasai nyan, nyan awak tak manok nyan, pusieng-pusieng manok potong nyan, nyan peurumoh na padub goe ka mumé rumoh, hana meudaleh ngon peurumoh nyan tak manok nyan. Nyan boh deh, nyan peumahaman jahiliyah nyan. Ka saboh. Nyang keudua, mantong na budaya di Aceh model peugöt situek. Buet bak ujong, blah noe ngon blah déh, cok manok, koh takue, peuphéng, peuduek bungong tujoh warna, teut keumeunyan, jak peuleueh lam krueng, geukheun takée. Na ibu nyoe? Hana, na bak lôn. Tatanyong keupeue neupeulaku meunan Teungku, boh sial Teungku. I rumoh lôn na dua droe aneuk dara, sidroe adoe, sidroe ai. Adoe ka trok linto, ai saat meutuka-tuka, meutuka-tuka, jadeh han jadeh. Boh sial, hana sial lam Islam. Itu budaya jahiliyah. Nyang keudua, nyang keulhèe mantong na peumahaman di Aceh, ureueng masyruq itamong roh ureueng nyang ka maté. Itamong ureueng ka maté, meunyoe malam Jumat ka sakét ureueng. Ya, Abu Chik ka geuwoe-woe. Ka itamong roh lam tuboh, nyan hana Teungku. Hanjeuet meusapat dua boh roh lam saboh jasad. Man soe nyan Teungku, nyan jén mandum. Meunyoe sangkira roh ureueng nyang maté jeuet itamong lam tuboh ureueng udeb, sunggoh aneuk meutui hai teumé ui lé ma ui. Sangkira na roh ureueng nyang ka maté jeuet tamong lam tuboh ureueng udeb, sunggoh aneuk meutui hai teumé ui, hai teumé gui lé ma ui. Seuna na aneuk yatim nyang maté yah hai meukawen laén, nyan tiep uroe keunong teupok bak ma ui. Malam Jumat geuwoe roh, itamong ju lam tuboh mak tiri geuantok-antok roh bak tameh. Na keujadian meunan? Maka hana roh tamong lam tuboh ureueng udeb. Soe Teungku? Jén. Maka hana peumahaman di Islam, di Ahlussunnah wal Jamaah, roh geuntayangan, hana tayangan. Hana ureueng cok-cok roh bak simpang jalan, ureueng mupok, bah mupok, tatanyong ureueng, "Hai pakon ka mupok droeneuh?" "Pane hana kutusoe dong bak simpang jalan, meunoe keuneuk koh keunoe kon, keuneuk koh keudeh kon." Soe nyan? "Oh, baroesa baleueng mupok ureueng mantong, nyan roh jih tinggai na." Nyan pih kon mandum, nyan jén Teungku. Nyan boh budaya, nyan budaya dan peumahaman masa jahiliyah. Ujong-ujong ho tajak bak dukon. Teungku dukon, nyoe neujak siat bak simpang jalan, roh si pulan ka tinggai. Poh 3 malam beudôh teungku dukon, mé kaca limong tujoh boh, jak cok roh. Meuteuoh roh na tujoh boh. Peulop dalam kaca limong. Nyan jén mandum Teungku. Ladôm na nyang mubat ka itamong jén lam tuboh. Nyoe soe tamong? Nyoe Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Pajan jak tamong lam tuboh tanyoe Syekh Abdul Qadir Jailani meuturi teutan. Nyan jén mandum. Malam singoh ka itamong lé, nyan soe lam tuboh? Nyoe aulia tujoh, aulia tujoh. Meu-ié hana gleh darah peubuet sajan geutanyoe. Nyan jén mandum. Göt Teungku, jén göt, adak beugöt, jén jih. Meunyoe göt jén hai teubiet Nabi Adam lam syeuruga keunoe u donya. Peue lam jak peulop tanyoe lam syeuruga piôh-piôh. Nyan masa jahiliyah, budaya nyan uroe nyoe mantong na di Aceh. Hana hantu sinoe di bumoe, hai mi, hana burông. Jén mandum ipeurupa sagai yo, tanyoe keupeue uroe nyoe yo teuh. Neukalon lé hantu laén teumpat laén na ni. Di Amerika na hantu geupeunan di sideh Dracula. Nyang piep-piep darah bak filem SCTV keunan. Ka. Óh lheueh nyan u Cina na vampir, piep darah jih nan sagai balek. Di Indonesia laén lom nan, kuntilanak, suster ngesot, sundul bolong, kolor ijo. Trok bak ilor kolor ijo na hantu. Di Aceh leubeh pungo lom, burông punjot, hantu boh leupieng, geunteut, saboh teuk maoh. Laén teumpat laén nan di burông, ubé raya ikhém jén dari nan di taboh nyang kon-kon keu jén apa teuh? Nan tujan tanyoe pajan yör keu sundul bolong kon seulama na filem Susana beureutoh rot nyoe. Sigohlom na filem Susana maté dan tom taeu sundul bolong nyan. Pajan taeu burông punjot kon seulama na filem Susana jibungkôh jigrôp-grôp burông. Nyan mandum halusinasi manusia, keutakutan tanyoe iteupeue lé jén. Ijih nyan yo, ipeurupa teuh keu nyan. Nyan teungku peumahaman nyan peumahaman jahiliyah. Nyan geukheun sesat hana aliran. Cukup bahaya. Ngon peue tatôb nyan? Ngon beuet, lagèe apa lagèe cit bunoe, beuna beuet lam gampông. Peujiôh narkoba, peujiôh macam-macam nyang jeuet keurusak generasi bangsa. Woe bak thon. 1496 thon jiôh tanyoe ngon Rasulullah, tapi Rasulullah geupeurtimbangkan bagaimana keuadaan umatku di yaumil mahsyar. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Woe bak thon. Cerita lahé Nabi. Ék deungoe mantong. Ék deungoe. Lôn keuneuk peugah malam nyoe teuntang seujarah Rasulullah, ék deungoe. Teungku, ék deungoe. Bèk sulet lôn. Malam awai kon sibuleuen ka leupah ka lheueh telepon ulôn tuan keu acara malam nyoe. Ih panggong, ih pat payong-payong nyan seudia payong sebelum hujan. Panggong ka mewah geupeugöt, panitia ka meubeuntuk, panitia preh, panitia nyang hidang makanan, panitia nyang peuduek, panitia nyang jok seudeukah ateueh ulôn tuan, ka lheueh gata mandum. Hai keu makna lôn kuat lakèe seudeukah. Meunyoe geujok lôn cok, han geujok lôn preh. Habéh urusan. Meunoe mi peureulèe peugah. Keu bèk sulet lôn malam nyoe geuyue peugah teuntang kisah Rasulullah. Lam kitab Zahirul Basim nyoe cit simak. Eunteuk tapeulok lé ulôn laén. Kisah Rasulullah lé nyang teupeunténg. Karena uroe nyoe, geutanyoe seumaken jiôh ngon Nabi Muhammad. Artinya, tatkala sesuatu keunong keu Rasulullah, tanyoe hana lé bela. Meutapeubèe tan hai mi teungku. Lhèe boh peukara uroe nyoe nyang imè lé kafé. Ipeuhina Rasulullah, soe uroe nyoe bantu, soe uroe nyoe bela, soe jaweueb. Neudeungoe lhèe peukara uroe nyoe nyang tujuan ureueng-ureueng Yahudi nyang na di luwa nanggroe tanyoe, ineuk peukristenisasi ureueng Muslim nyang lipéh iman dan lipéh ileumèe agama. Lhèe macam, neusimak beupah. Nyang peurtama, mereka beranggapan Muhammad itu manusia yang paling banyak istrinya, sama dengan Muhammad itu penjahat kelamin. Itudoh keu Nabi geutanyoe tukang kawen, Muhammad itu manusia yang banyak nafsunya karena banyak peurumohnya. Itudoh Nabi tukang kawen, itudoh Rasulullah penjahat kelamin. Tanyoe Islam tidak menerima. Eunteuk lôn peuleueh. Nyang keudua, uroe nyoe reuncana ineuk peukristen ureueng Islam, ibi peumahaman Muhammad itu manusia paling kotor. Muhammad paleng dutoe jeuet keu rasul. 124 ribèe nabi, Muhammad nyang keu-124 ribèe, rasul nyang keu-25, Tok Muhammad yang terbelah dadanya, dioperasi dua kali oleh malaikat selama hidupnya. Nabi laén meusigoe hana operasi. Sama dengan Muhammad itu manusia kotor. Tuduhan kepada Rasulullah. Soe bela uroe nyoe nyan. Nyang keulhèe itudoh keu Nabi Muhammad, Muhammad itu diyakini oleh umatnya sebagai juru selamat di Yaumil Mahsyar, tukang bi syafaat keu umat. Kiban cara geuneuk bi syafaat keu umat, meudroe geuh mantong-mantong geupreh seulaweuet nibak umat. Kiban cara geuneuk bantu umat uroe kiamat. Gohlom na seulaweuet keu nabi laén. Sallallahu ala Adam, gohlom. Sallallahu ala Idris, gohlom. Sallallahu ala Ibrahim, gohlom. Sallallahu ala Muhammad. Muhammad itu bergadai, Muhammad itu geulakée seulaweuet nibak umat. Bagaimana dia menjadi juru selamat di Yaumil Mahsyar? Lhée boh tuduhan jahiliyah yoh masa Nabi, uroe nyoe ka ipudeb keulayi oleh ureuëng-ureuëng nyang na di kaphé sideh luwa nanggroe nyoe. U Indonesia gohlom tamong teungku, u Bangkok, Thailand, Singapura ka troh. Reuncana ineuk peukristen ureuëng Islam. Ci neubantah siat malam nyoe atra nyan. Bi peumahaman uroe nyoe keu aneuëk generasi bansa. Pakon jak peugah Nabi Muhammad banyak istri? Balah deungon ilmu agama, deungon ilmu pengetahuan tentang silsilah Rasulullah, tentang kehidupan Nabi Muhammad. Nyang pertama, mi teungku neusimak beupah. Meunyoe na ureuëng peugah, ineuk peukaphé ureuëng Islam ipeugah Nabi Muhammad banyak istrinya, jelas. Muhammad sikureueng droe peurumoh neuh, Ummul Mukminin. Tetapi setiap pernikahan Rasulullah ada sebab dan musababnya. Nyang pertama, watée Nabi Muhammad geumeunikah deungon Khadijah binti Khuwailid, umu Nabi 25 thon, droeneuh neumeukat barang dagangan Khadijah binti Khuwailid. Tertariknya Khadijah kepada Rasulullah karena geukalon budi pekerti yang sangat mantap. Barang nyang geumeukat lé Nabi hantom tinggai. Target umpama barang nyang meukat umpama 200 juta, nyang geupuwoe 500 juta, 300 leubeh bak target. Luar biasa Nabi Muhammad bak geumeukat, tertakjublah Khadijah, geukheun bak Maisarah, "Hai Maisarah." Maisarah lamiet ureuëng agam nyan. Nan Maisarah nan ureuëng agam, mai tanyoe taboh keu nan aneuk inong sagai. Maisarah nan ureuëng agam. Hai Maisarah, tajak lé gata tajak kalon tingkah laku Muhammad. Lheueh geukalon geuceurita, lheueh geukalon geuceurita. Ujong ceurita Khadijah galak keu Nabi. Reuncana geuneuk lamar. Berulang-ulang kali atra nyan geuulang lé Maisarah, berulang-ulang kali pula jatuh cintanya Khadijah kepada Rasulullah, padahai Nabi gohlom jeuet keu rasul. Beudôh Maisarah jak lamar bak Abu Thalib. Pakon Nabi disinan geumeunikah bak usia 25 thon? Untuk menjaga kehormatan Khadijah binti Khuwailid, janda dua kali droe nyan. Khadijah binti Khuwailid wanita terhormat di negeri itu. Ureuëng nyang sosial, ureuëng nyang sangat sayang keu ureuëng gasien. Bék sampai ditudoh kepada Khadijah ureuëng nyang lét-lét ureuëng agam. Maka geucok inisiatif Rasulullah geumeunikah bak usia muda. Nyan sabab pakon Nabi geumeunikah bak umu 25 thon. Geujaga kehormatan Khadijah. Satu. Nyang keudua, nyoe bék tapeugah ban sikureueng. Tabantah mantong ureuëng nyang reuncana ineuk peukristen ureuëng Islam. Bak saboh uroe, Saidina Utsman bin Affan, gobnyan ngon Umar bin Khattab cit akrab, nyang peurtama. Nyang keudua sahabat, sahabat Nabi bandua dan sahabat bandua. Kayém that-that Utsman bin Affan geujak kunjong rumoh Saidina Umar bin Khattab. Nyang hidang makanan sabe-sabe aneuëk Umar bin Khattab, Habsah. Geukalon sabe ateueh rumoh Habsah, tertarik Utsman bin Affan, rindu dan galak keuneuk jadikan sebagai istri tercinta. Keu singoh jih geumé lah, meunyoe bahasa nyoe jeulamé. Geujak keudroe geuh teungku. Seubeuna droe teungku. Buet jak kalon dara barô, cit beulinto beuna jak. Linto jak jak kalon dara barô. Adak lam I'anatut Talibin meunan geupeugah, sidroe ureuëng agam nyang reuncana keuneuk cok ureuëng inong nyan keu calon peurumoh, dibolehkan melihat wajahnya calon nyan. Uroe nyoe tanyoe di Aceh ka mubalek bacut. Watée jak kalon dara barô hana mé linto, soe nyang kalon dara barô? Teungku Imum. Teungku Imum hana beurhak kalon muka dara barô gob, kareuna kon gobnyan keuneuk meukawen. Linto payah jak. Cuman pakon hana geumé linto teungku tanyoe, kareuna linto tiep-tiep uroe ikalon. Sigohlom jak kalon lé Teungku Imum, awai jih ngieng-ngieng ka imé-mé ban saboh nyan ka. Maka hana lé jak linto. Utsman geujak droe geuh bak uroe nyan. Trok bak rumoh Saidina Umar bin Khattab. "Assalamualaikum ya Umar." "Waalaikumsalam." "Soe luwah?" "Lôn Utsman." Tamong lagée biasa. Geu-eu bak jaroe Saidina Utsman na sineujik. Nyan peue? Meunoe Umar. Nyang peurtama, lôn ngon droeneuh cit ka akrab that-that dan lôn ka jeuet keu sahabat ngon droeneuh. Tiep uroe lôn jak silaturahmi bak rumoh droeneuh, tiep uroe nyang hidang makanan dan minuman aneuëk droeneuh Habsah. Reuncana uroe nyoe lôn keumeung jak bak droeneuh, lôn keuneuk lamar Habsah beujeuet keu Jannatul Ajla, keu rumoh lôn. Kiban meunurot peundapat droeneuh? Uroe nyan laju geutulak lé Umar bin Khattab, "Lakée meuáh Utsman, hubungan kita cukup sebagai sahabat, jangan jadikan engkau sebagai menantuku." Bék, geutulak lé Umar bin Khattab uroe nyan. Rupa jih malée Saidina Utsman bin Affan. Teuingat, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe keubiet-keubiet nyoe sang jangankan keu yah tuan, keu ngon hana jeuet tacok lé." Ka malée geuh. "Meunyoe memang han mungken lôn cok aneuëk droeneuh sibagai peurumoh lôn, lôn lakée idin, gét, silahkan." Geubeudôh Saidina Utsman geuwoe. Watée geuwoe nyan itanyong lé ureuëng, pakon muram that muka, hana seunyum sagai lagoe, geuceurita masalah nyan, rupa jih jeuet keu ejekan bahasa ureuëng. Sigoe minggu han geujeuet teubiet luwa rumoh kareuna malée geuh, geutulak lé Umar bin Khattab. Watée malée Saidina Utsman bin Affan, bak soe geumanggadu laén, bak Allah ngon bak Rasul. Bak malam nyan geujak bak rumoh Rasulullah, "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam ya Utsman." Tamong u dalam rumoh. Pakon meunan muka hana teuploh sagai, meubuet meunan? "Meunoe ya Rasulullah, sigoe minggu ya Rasulullah, lôn kôb brat malée keu ka u likot." "Pakon?" "Lôn jak lamar aneuëk Umar bin Khattab, Habsah beujeuet keu peurumoh lôn, rupa jih geutulak, han geutueng lôn jeuet keu meulintée. Nyoe ho nyang lôn jak mandum itanyong, ho lôn tajoe ya Rasulullah, malée that-that lôn." Geujok lé Nabi, "Malée teuh, beutôi. Padub na jeulamé teuh lamar Habsah?" Meunyoe bahasa geutanyoe, "10 dinar ya Rasulullah." "Meunoe mantong na jeulamé nyan?" "Mantong." "Meunyoe mantong meunoe, lôn peunikah gata ngon Ruqayyah aneuëk ulôn tuan." Tatueng. Ngon aneuëk Rasulullah geupeunikah, boh soe jak treb. Meugeutanyoe pih ngon aneuëk bupati meukarat-karat tatajô. Aneuëk Rasulullah teuh. "Oh, lôn tueng, lôn tueng ya Rasulullah." "Meunyoe tatueng teubiet gata jak seutôt saksi." Jak teumita saksi teuh, meutumeung saksi dua uroe, geupeunikah laju malam nyan. Hana geuwoe lé malam nyan, jak woe laju keudeh u rumoh geuh. Singoh pat nyang geuduek, "Alhamdulillah, lôn ka jeuet keu meulintée Rasulullah." Meuviral teuh beurita nyan. Ka ipoto lé awak nyoe ipeuék bak Facebook. Bak YouTube ka viral, bak TikTok hai, ka icém-cém dum. Jadi Habsah bak geuéh, bak geulop-lop TikTok geukalon ka paloe teuh. Saidina Utsman ka geumumat jaroe ngon Ruqayyah. Meugeumô di geuh nyan i rumoh. Geudeungoe lé Saidina Umar bin Khattab, "Hai Habsah, pakon kamoe lam kama ka teubiet?" "Han ilôn ayah." "Pakon malée that-that lôn ayah, pakon?" "Ci neubuka ayah bak Instagram." Hanya ejek-ejek, pane na Instagram masa Saidina Umar droeneuh. Enggak. Geubuka teuk ka paloe, foto goe pernikahan. Ka model suleueng-suleueng makanan. Soe nyoe? Oh, soe nyoe ka Saidina Utsman atan tulak lé droeneuh. Padahai gobnyan kok galak geulong ilong pih cukôp brat galak gobnyan. Neutulak gobnyan uroe nyan, neu ka geucok keu meulintée Rasulullah. Lôn soe tueng lom. Ka keu Saidina Umar watée nyan meugundah geulisah, "Ya Allah, ya Tuhanku, ka teulah ku ka kutulak Saidina Utsman, ka geucok keu meulintée Rasulullah. Dub sahabat lôn, dub sahabat lôn sendiri lôn tulak jeuet keu meulintée, boh soe jak tem meukawen ngon aneuëk lôn lom." Ka keu meumalée geuh teuh. Sigoe minggu hana teubiet rumoh Saidina Umar. Bak soe geumeungadu laén? Bak Allah ngon bak Rasulullah. Geujak lé bak Rasulullah. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Soe luwa?" "Lôn ya Rasulullah, Umar bin Khattab." "Tamong, tamong dalam." "Ya Rasulullah, lôn keuneuk curhat bak droeneuh." "Curhat, silakan." "Meunoe ya Rasulullah, lôn kalon bak Facebook ka ipeuék foto Utsman bin Affan ka neupeunikah deungon Ruqayyah." "Nyoe beutôi. Jadi, deuh taeu lôn teupeue ya Rasulullah." "Man pakon gundah geulisah?" "Meunoe ya Rasulullah, sigohlom nyan gobnyan geujak lamar Habsyah jeuet keu peurumoh, lôn tulak uroe nyan laju. Hai lôn pike meunoe, bék ngon sahabat bék hana mangat sagai, bah ngon ureuëng laén, rupa jih ka neucok keudroe neumeulintée. Man paki sinyak lôn si Habsyah ngon soe meukawen?" Geutanyong lé Rasulullah, "Padub jeulamé Habsyah?" "Hai ubé-bé nyang na Rasulullah, meunyoe meunan bah kumeunikah keu lôn." Nyan sabab pakon Nabi geumeunikah ngon Habsyah. "Meunyoe meunan, teubiet gata nyang mita saksi." Jak hôi Abu Bakar, jak hôi sahabat laén. Bumat jaroe teuk, Habsyah i rumoh deh. "Ulôn peunikah ya Rasulullah aneuk ulôn keu gata ya Rasulullah deungon jeulamé seukian." Geuteurimong Nabi, sah, alhamdulillah. Geuwoe u rumoh meukhém teuk. Ideh lé ureuëng, "Nyan raya that khém kau?" "Alhamdulillah, lôn ka na meulintée sidroe soe, Rasulullah." Geumé haba nyan keudeh u rumoh Habsyah, "Na lôn ayah." "Bergembiralah kamu, wahai anakku tercinta." "Pakon ayah?" "Gata ka lheueh lôn peunikah ngon Rasulullah." Di gobnyan pih geuneuk grob manyang ureuëng inong hana mangat. Nyan kalon watée geuatô lé Allah. Di Saidina Utsman meuheuet peurumoh aneuk sahabat, geujok aneuk Rasulullah keu peurumoh. Di Habsyah hawa geuh lakoe geuh sahabat, Rasulullah jeuet keu suami. Di Umar bak geutulak sahabat jeuet keu meulintée, Rasulullah jeuet keu meulintée. Nyan keuh meunan salah saboh seubab musabab pakon Nabi le peurumoh geuh. Dan tujoh droe teuk neumita keudroe lam kitab, bék habéh lôn peugah keunoe hana buet droe ninoe gampông. Satu. Jadi Nabi kon meunikah gara-gara nafsu, ada sebab dan musabab. Satu. Nyang keudua, ipeugah lé ureuëng kafé Nabi Muhammad manusia terkotor. Deungoe lé mantong. Deungoe, Bu. Itudoh Nabi Muhammad manusia gutoe, rasul paling kotor, karena nabi laén hana dioperasi. Jawabannya ada dua. Yang pertama, Nabi geuoperasi watée sajan Halimatun Sa'diyah di Bani Sa'ad. Soe droeneuh nyan? Dalam riwayat neupeugah nyan adalah mak susu Nabi. Mi teungku nyang berbahagia, Nabi Muhammad na peuet boh mak geuh. Nyang pertama mak kandong, Aminah binti Abdul Wahab. Nyang keudua mak susu, Suwaibah Al-Islamiyah dan Halimatun As-Sa'diyah di Bani Sa'ad. Nyang keulhée geukheun mak angkat. Soe nan mak angkat Nabi? Lam kitab meutuléh Ummu Aiman, nama aslinya Barakah binti Sa'labah. Nyan lamiet keuneubah ayah neuh Abdullah. Nyang keupeuet mak tuan. Nabi na mak tuan nyang hana meuseubut namanya. Peuet boh mak Rasulullah, teumasok Halimatun Sa'diyah, mak susu Rasulullah. Watée Nabi Muhammad geucok lé Halimatun Sa'diyah, di sinan Nabi neucok lé malaikat. Teungoh geumeu'en-meu'en ngon aneuk Halimatun Sa'diyah, geucok lé malaikat, geuoperasi kali pertama. Geupinah peunyakét-peunyakét até, geupeuduek Islam, iman, tauhid dan makrifah. Keupeue geuoperasi lé malaikat? Ini yang perlu kita luruskan. Itu adalah bayan tasyri', peunyata syariat Nabi watée Nabi jeuet keu rasul. Peue muphom Nabi geuoperasi watée ubit? Nyan kheueh watée Nabi jeuet keu rasul, geupeurintahkan ibadat-ibadat. Ubena uroe nyoe nyang tapeubuet, nyang meujampu deungon bak meusuci, nyan kheueh bayan tasyri' watée Nabi geuoperasi jameun. Sunat rhah jaroe sigohlom pajoh bu. Wajéb rhah iek lheueh toh iek. Wajéb rhah ék lheueh toh ék. Sunat rhah jaroe lheueh pajoh bu. Meuligan ék manok, rhah ék manok, bak gaki, bak jaroe, dan manoe junub, dan manoe sunat. Nyan bayan tasyri' watée Nabi geuoperasi, watée Nabi mantong manyak. Uroe nyoe watée nyan jeuet keu syariat bak Rasulullah dan jeuet keu huköm bagi tanyoe. Satu. Nyang keudua, pajan geuoperasi Rasulullah? Watée peurjalanan Isra dan Mi'raj. Keupeue geuoperasi lé malaikat bak Rasulullah di Masjid Palestina? Keuneuk meurumpok ngon Allah, nyang peurtama. Nyang keudua, peunyata syariat Nabi lheueh singoh geutreun daripada Isra dan Mi'raj. Geujok ibadat lé Allah keu Rasulullah, wajéb seumbahyang limong boh watée keu gata Muhammad dan keu umat gata. Toh nyang jeuet keu bayan tasyri', nyang toh jeuet keu peunyata syariat, wajéb tueng udhu sigohlom seumbahyang. Meunyoe hana udhu, han sah seumbahyang. Nyan keuh makna geuoperasi Nabi meurumpok ngon Allah deungon geuplah dada, tanyoe keuneuk meurumpok ngon Allah, tueng udhu barô jeuet seumbahyang. Jadi kon meukeuleueh geuh lé malaikat geuplah dada Nabi keu peunyata syariat Rasulullah keu geutanyoe dumna, kon kareuna kuto. Beudôh lakoe droeneuh umi, lheueh geutueng udhu, teupéh ngon kulét droeneuh, na sah seumayang? Han jeuet, payah tueng udhu balek. Lheueh geutueng udhu, meugiloe ék manok bak tapak gaki geuh, na sah seumayang? Hana, na payah tueng udhu? Hana, rhah gaki. Pakon watée teupéh ureueng inong payah tueng udhu? Pakon watée teupéh ék manok hana payah tueng udhu, rhah gaki mantong? Soe göt ék manok ngon ureueng inong? Soe göt? Payah na akui. Meunyoe keunong droeneuh bateue udhu, payah tueng udhu balek. Meunyoe meugiloe ék manok keunong bak gaki, hana runtoh udhu, rhah gaki mantong. Soe göt ék manok ngon ureueng inong? Göt ék manok nyan droeneuh akui. Meunoe muphom jih, nyang huköm droe teutap beurlaku. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah, geuplah dada Nabi kon kareuna Nabi kuto, teutapi bayan tasyri', peunyata syariat Rasulullah. Dua. Nyang keulhée, awaknyan ipeugah untuk ipeukristenisasi ureueng Islam bahwa mereka beranggapan Muhammad itu tidak akan jadi juru selamat. Pakon? Awaknyan meyakini Yesus Kristus atau Isa Al-Masih. Yesus anak Bunda Maria, Isa aneuk Maryam. Teumasok Nabi Isa, nabi nyang manyak jeuet geupeugah haba. Allah Isa peumaseuh manok, neuundi asa sibijéh mata. Neucok Isa nyoe peuéh lam ayôn, neucom bak ubon ka oleh tama. Yahudi tanyong bak limong ureueng, Maryam iem droe han sapeue haba. Neuseuôt Isa di dalam ayôn, beukaturi lôn Allah nyang peuna. Salah saboh aneuk miet nyang jeuet peugah haba watée manyak Nabi Isa alaihissalam. Tanyoe meyakini Nabi Isa sebagai nabi dan sebagai rasul. Ureueng Kristen, Katolik, Protestan, Hindu, Buddha, Konghucu yang diakui agamanya di Indonesia, lain agama, lain pula Tuhannya. Kristen meyakini Isa Al-Masih itu adalah Tuhan yang menjelma sebagai manusia, yang meyakini sebagai juru selamat uroe kiamat dan sebagai penebusan dosa umat manusia. Kita meyakini Isa adalah rasul nyang ke-24, nabi nyang ke-123,999. Kon Tuhan. Pakon itudoh keu Nabi Muhammad han ék bi syafaat uroe kiamat? Karena Muhammad itu mantong geupreh seulaweuet bak umat. Jawabannya tok saboh. Kiban tajaweueb Teungku, meunoe. Rasulullah tidak pernah menyuruh umatnya untuk bersalawat. Ubena hadih Nabi, sabda Rasulullah, marit Nabi, iem Nabi, buet Nabi, diamnya Nabi tidak menunjuki kepada Nabi geupeurintah, "Hai, kameuseulaweuet keu lôn." Hantom pernah. Nyang na dalam hadis, "Man shalla alayya," barang siapa yang bersalawat atasku. Nyang na lam hadih Nabi geupeugah keulebihan meuseulaweuet. Nabi Muhammad hana geuharab seulaweuet bak geutanyoe. Meunyoe hana tameuseulaweuet, Muhammad itu tidak akan turun derajatnya. Man keu soe teungku keulebihan seulaweuet? Keu droe teuh rot, pajan tacok? Uroe kiamat. Man soe teungku nyang peurintah seulaweuet keu Nabi? Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah geupeurintahkan, "Hai ureuëng meuiman, meuseulaweuet keu Rasulullah." Meunyoe Allah nyang peurintah, iwoe huköm dua, peurtama wajéb, keudua sunat. Wajéb lam seumbahyang bak tahiyat akhé, sunat lam seumbahyang bak tahiyat nyang keudua. Allah nyang yue meuseulaweuet keu Nabi. Hai teungku, peue tujuan seulaweuet? Tajaweueb ngon cuntoh. Thon ukeue akan ipeugét peumilihan gubernur barô di Aceh. 2023. Umpama singoh teupiléh Teungku Mae umpama lam partai PKBT, Partai Klok Abu Tamah. Nyang meuteue cuntoh. Teupiléh gobnyan umpama uroe nyoe peumilihan. Óh lheueh nyan iteubiet suara gobnyan sibagai gubernur Aceh 5 tahun mendatang. Uroe nyoe gobnyan ka teupiléh sibagai gubernur, bak koran pajan teubiet teungku singoh. Bak ulée seurambi tuléh, "Selamat dan sukses kepada Teungku Mae yang telah menjabat sebagai Gubernur Aceh 5 tahun ke depan. Semoga amanah dalam menjalankan tugasnya." Uroe nyoe teupiléh singoh diucapkan. Peue tujuan teungku? Meuseu hana tuléh bak koran, bak seurambi, ya uroe nyoe gobnyan ka sah keu gubernur. Man keupeue tabi ucapan singoh? Keu tanda ureuëng nyang bi ucapan merasa dekat dengan gubernur. Tertanda Teungku Pulan, tertanda PT Pulen, tertanda Gampông Pulan, tertanda Kabupaten Pulen. Keupeue tujuan? Nak hi toe ngon gubernur, adak singoh ibi proyek ngon mudah bacut bak tacok. Adak ijok péng ngon mudah bacut bak tateurimong. Meunan lah kira-kira keupeue tameuseulaweuet keu Rasulullah, ngat geuturi Nabi Muhammad, nyoe kheueh umat lôn nyang tem meuseulaweuet keu lôn masa udeb lam nyang tujuan beumeurumpok syafaat. Nyang hana meuseulaweuet bék na peue harab keudeh. Beu tameuseulaweuet keu Nabi. Maka yang mengharap salawat itu tidak pada Rasulullah, tetapi tanyoe buktikan tanda cinta keu Nabi, tanda sayang keu Nabi, beuna tameuseulaweuet. Nyan lhée boh tuduhan ureuëng kafé untuk imeukristeninisasi ureuëng Islam, itulah jawaban yang tepat untuk mereka apabila singoh itamong lam gampông droeneuh mi nyang berbahagia. Kaum mak, ibu buah, kaum ayah yang berbahagia. Woe bak ceurita satu. Deungoe mantong. Lôn peugah bak droeneuh mi malam, lôn putôh ni. Ka? Ka jiwatée putôh beupa, kadang-kadang teungoh mata teupit siblah hi geusudur teuh. Deungoe lom. Nyoe malam nyoe keubiet-keubiet lôn keuneuk cerita Rasulullah keu droeneuh. Tujuan tanyoe malam nyoe teuneuk deungoe akhlak Rasul. Mi, teungku yang berbahagia. Kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pertama dengan istrinya. Nyoe lheueh neudeungoe, neupeuoh, neuanggôk, neuamalkan. Teungku, dub toh akhlak Nabi ngon peurumoh geuh. Neubuka lam kitab Siyarus Salikin, terjemahan kitab Ihya Ulumuddin. Kitab Ihya Ulumuddin geukarang oleh Syekh Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Imamul Jali. Droeneuh lahé di nanggroe Tusi, kawasan Jazirah Arab bak thon 450 Masehi. Wafeuet droeneuh bak thon 505 Masehi. Neumeuudeb ateueh donya nyoe 55 thon. Sanggob neukarang kitab 80 boh kitab nyang meunyangkot deungon fiqih, nyang tasawuf dan tauhid. Kitab nyang teumasyhur di Aceh nyang kayém geupeubeuet lé gurée geutanyoe, Ihya Ulumuddin, geuboh nama geularan Imam Al-Ghazali. Geuteurjeumahkan kitab nyan seubahagian oleh sidroe ulama di Jawi, nan droeneuh Syekh Abdus Samad Al-Falimbani, ureuëng Palembang. Geupeugét kitab peuet boh juzuk, dua boh kitab geuboh nan Siyarus Salikin. Bak juzuk nyang keudua halaman 122, di ateueh that peue meutuléh di sinan, adalah akhlak Rasulullah itu dengan istrinya, dia sering membantu keluarganya dalam rumah tangga. Kiban muphom tacok surah. Meunyoe surah tapuwoe gampông geutanyoe, lakoe geupuwoe eungkôt, lheueh geupeusieng peurumoh nyang tagun. Lakoe geupuwoe breueh, lheueh geurah peurumoh nyang magun. Droeneuh nyang seumeurah, lakoe nyang cucok, lheueh geucupak geujak adèe, droeneuh nyang seutrika. Nyan meunan akhlak Nabi. Hai mi, na tom neukalon geumagun lé suami rumoh? Hana. Na tom geurah bajèe? Na tom geubi bu aneuk? Na tom geutingkue sinyak? Na tom geutingkue droeneuh? Hana cit. Na. Hai mi, droeneuh tingkue aneuk ngon kamoe tingkue aneuk beda. Nyoe meuseue aneuk. Aneuk lahé ka ubé nyoe pareuk tham. Nyoe contoh. Nyoe ulèe. Nyoe punggong. Ka meunoe tingkue. Nyoe meunoe. Na ulèe u yup? Hana, meunoe. Neupeugah lagèe na, bèk meutuléh-tuléh. Jaroe nyoe pat neupeuduek, nyoe inoe. Jaroe nyoe pat neupeuduek bak punggong. Ya, nyan neupeugrak bak dada. Yo, yo. Ha. Kok mangat lagèe tutoe ayôn. Nyoe droeneuh tingkue, kamoe na tom tingkue. Ya. Siblah jaroe. Beda kah? Na neutusoe soe tingkue phôn meunoe? Aminah, mak Rasulullah watèe lahé Nabi bak tanggai 12 Rabiul Awal. Hai Teungku, pakon tapeuduek jaroe bak bahô, pakon siblah tatampông bak punggong? Nyan na arti, na makna. Neudeungoe lôn peugah. Pakon siblah jaroe meutampông bak bahô? Bahô tanda wibawa, bahô tanda pangkat. Muphom jih, sidroe ureuëng syiek nyang beunama mak nyan, mak nyan, ibu, pakon geupeuduek jaroe bak bahô, meuheuet aneuk singoh beujeuet keu aneuk nyang sukses, beurguna keupada agama, neugara dan teutangganya. Na lam kawan nyoe nyang hawa aneuk beujeuet keu pancuri? Na, meutuwah. Amin ya Allah. Kok bereh mak ibu nyoe nyoe, mak karbitan dum. Hana. Mandum beujeuet keu aneuk nyang sukses, beukaya, beumalem, beujeuet keu ula. Nyoe tanda peuduek jaroe bak bahô. Teungku, aneuk lôn jeuet keu polisi, idrop pancuri, isidek, isidang, tamong pancuri lam peunjara, jih ibi pangkat, pat icok bintang, bak ba. Na icok minoe? Hana. Teungku, aneuk lôn ka jeuet keu além ulama, geusok jardah, pat geusawak, bak ba. Na lagèe lôn sôk nyoe, na si ngon teumpo-teumpo ru'ong. Bahô tanda pangkat, maka neupeuduek jaroe bak bahô tanda aneuk beujeuet keu nyang beurguna. Nyang keudua, pakon neupeuduek jaroe bak punggong, punggong tanda aéb, punggong tanda malèe. Sidroe ureuëng syiek watèe geupeuduek jaroe bak punggong, ureuëng syiek nyan ék geutôb aéb aneuk. Meuteumeung aneuk jeuet keu agen sabe, meuteumeung aneuk jeuet keu pancuri, peulop lam peunjara. Nyoe bu, idroeneuh barô kujeuet peuteubiet aneuk droe lam peunjara, payah neutuboh deungon hareuga 50 juta. Péng teuh hana, sapeue hana, tatem peubloe tanoh blang, tapeugala tanoh sawét, nyang aneuk bèk lop lam peunjara, nyan tôb aéb aneuk, maka peuduek jaroe bak punggong. Nyang keudua, pakon neupeukrab aneuk bak dada neuh, tanda hubungan aneuk leubeh toe deungon mak daripada aneuk leubeh toe ngon ayah. Leubeh toe hubungan aneuk ngon droeneuh. Na aneuk uroe nyoe Malaya, na aneuk uroe nyoe Jakarta, na aneuk Banda Aceh teungoh keureuja. Lhèe uroe sakét, nyang awai teupèh batén teutap droeneuh ureueng inong. Beutôi peue beutôi? Hana peue jaweueb salah, hana jawaban salah bah. Kamoe teungku trép. Tugaih kamoe sagai ka lheueh sigoe, jaga cit ka buet droeneuh. Anjing lolo dah mana mi gak woe di ka leh. Bèk hai kaduek jinan. Hai. Watèe iklik aneuk. Ka meunan saboh aneuk miet. Neujak u keudè neubloe pisang bui. Pisang bui, pisang bu ngon ie ka meusapat lhèe macam inan. Neupéh ngon halôh, neucok canca tèe ubeut nyan, canca ubeut nyan, neubulit-bulit, neusuleueng lam babah aneuk teungoh yah babah. Sira neusuleueng nyan, droe-droe neuhah babah. Na neuhah babah? Ha, keupeue neuhah droe-droe nyan? Nan teupeue makna hah babah mak watèe suleueng bu lam babah aneuk? Karena ibu itu sanggup menahan kelaparan, yang penting aneuk bèk deuk. Kamoe hana meuteumé ya hah babah nyan. Kamoe ureueng agam. Droeneuh lheueh neumeunikah, ka meunikah, neuduek sajan mak tuan atawa kamoe duek sajan droeneuh, keu lakoe hai bèk lé taduek inoe sajan mak tuan, ilôn malèe ku. Ilôn barokon na ureueng keureuja, talakèe idin bak mak, talakèe modal 50 juta tapeugöt rumoh. Geujok péng 50 juta peugöt rumoh. Peugöt rumoh dua boh bilék, dua boh kama. Haba tapiké jampang-jampang singoh na aneuk. Nyan sigohlom na aneuk kama keu taéh ngon suami teuh. Singoh ka mumè geutanyoe, ka meulahirkan, rayeuk aneuk, 2 thon tabi susu, nyan rayeuk, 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 ka umu 7 thon, intat bak sikula, nyan ka lahé lom adék bayeuk, han mungken sapa-sapa dua ka tapeuék jih di likot. Aneuk inong teuh, rayeuk, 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 25 thon ka trok linto. Lheueh tameunikah tapeugöt acara pesta. Kama keu 25 thon taéh ngon lakoe teuh, watèe troh linto aneuk, kama keu tajok keu jih, taduek tanyoe u kama li. Nyoe meunan? Singoh kaya aneuk neuh, kama keu peue kama likot jok keu droeneuh? Jok lom. Gohlom na cerita rumoh raya kama keu timak ditajok gohlom. Teutap ilikot teutap di lam geurupoh kaméng meunyo peureulèe-peureulèe peuduek. Hai balah jasa mak, hai balah jasa ayah. Nyang keujeuet pakon neutingku meunoe. Maka cinta ureueng syik keu aneuk hana soe ék bileueng, hana saboh hareuga. Teungku, meu'ah cakap, tanyoe para suami. Uroe nyoe ubena buet para suami lôn tuan rasa ureueng inong ka ék keureuja ureueng. Tanyoe ureueng agam model tulak moto meu, ureueng inong ka geuék di moto meu ngon. Na kukalon video bak Facebook ka geuduek ureueng inong moto meu tulak-tulak lé sagam nyan. Na trok keunoe video nyan. Uroe nyoe ureueng inong teungku ka geuék u, gampông lôn ureueng inong ék u. Tapi geusoe luweue aneuk soe, aneuk soe rok. Engka. Ubena buet para suami, rupanya para istri sudah mampu mengerjakannya. Tetapi buet ureueng inong gohlom teuntèe ék tapeubuet tanyoe ureueng agam. Contoh, buet jaga aneuk. Hai, buet jaga aneuk. Pakon geucok aneuk bak droen, ureueng inong lembut. Ureueng inong itu halus, makhluk halus, jin. Kon hai. Halus kulitnya, halus akhlaknya, tari rupa, jak u keudè Bireuen, lôn bloe beudak baby saboh. Keupeue? Putéh muka, itam gaki. Lôn bloe saboh beudak Mustika Ratu, peue? Putéh muka, itam takue. Beutari tanyoe keu suami. Meunyoe ureueng agam nyang sakét, tanyoe lakoe sakét, ureueng inong dumpeue keumah geupeulaku. Geubeudôh suboh lheueh geumanoe seumbahyang suboh, alheuh nyan geumanoe peumanoe aneuk, peusôk bajèe aneuk, poh 8 intat aneuk bak rumoh sikula, poh 10 jak tueng lom, jak intat nyang poh 10 jak tueng poh 2. Poh 2 aneuk miet ka iwoe sikula, ka ijak meu'en tiak seutôt, intat lom bak beuet poh 5 seupôt. Alheuh nyan poh 10 tiak tueng lom, meuputa-puta lagèe-lagèe thot, tanyoe ureueng agam tinggai tanyoe rukok lôn pat peuet rukok, gudang-gudang rukok ka na ikeue nyoe. Piep laju. Dumpeue ék geujaga. Tapi meunyoe peurumoh nyang sakét, nyan nyang cukôp meukarat kamoe ureueng agam. Beudôh mé peurumoh keudeh bak puskesmas. Ikheun lé puskesmas, "Pak, ini istri Bapak ini tidak bisa ditanggung oleh puskesmas, harus rujuk keudeh rumoh sakét Fauziah." Inan dua uroe ikheun lé dokto, "Pak, nyoe peurumoh droen hase payah reumé keudeh bak Zainal Abidin u Banda Aceh." Teuingat, ya Allah Tuhanku, jiôh laju-laju nyoe aneuk teungoh ujian bak rumoh sikula, teungoh ujian bak beuet. Soe jaga peurumoh lôn? Teuingat laju keu mak tuan, sabab tanyoe han sép jra, tapeujra bak mak tuan teuh. "Assalamualaikum, mak tuan." "Waalaikumsalam," meulintèe meutuwah. "Kiban meutuwah?" "Meunoe, mak. Ma aneuk miet nyoe ka sakét, ipeugah lé dokto keunong tipes. Reuncana keuneuk mé keudeh u Zainal Abidin. Man hana soe jaga. Cit trok droe nyoe aneuk droe ni, payah jaga. Haji meunan droe bèk lôn melahirkan teuh jaga." Ka tanyong-tanyong keu mak tuan. I mak tuan tinggi-tinggi keunong deuh bak meulintèe. Ka keujeuet ju keudeh. Ka keuh ék moto ambulan co nyan sigoe beurangkat mak tuan sigoe ngon peurumoh di keudeh laju. Takheun, "Mak, iron jaga ma aneuk miet, lôn kujaga aneuk miet rumoh. Meunyoe kuyue jaga baroe han keuh mak, itong ié lah bah neuh. Bah lôn jaga." Ah, bak kheun bah lôn jaga. Ka keuh malam nyan ka poh 10 jak tueng aneuk miet bak balè beuet nyoe puwoe u rumoh. Trok u rumoh ikheun lé aneuk, "Ayah, mak ho?" "Mak ka geujak hijrah u Banda Aceh. Ikah tinggai sajan lôn inoe meupadub uroe." "Ayah, na lôn tuan, lôn deuk ku ayah." Nyan, ka ikab, ka ikab. "Ikah ka duek sajan lôn, ayah, lôn deuk ayah. Takalon keunoe lam kosmos hana bu, nyang na bu krak, takheun bak aneuk hana sapeue na aneuk, peue nyang hawa. Ilôn ayah neubloe pop mi mantong dua keu dua boh. Rasa peue rasa kari warna kuneng ayah." Tawét inan bunyot inan ka itôb keudè, ujong-ujong keudeh, ujong keudeh u Bireuen tajak. Meurumpok mi deh ka jula bacut tawoe rumoh aneuk ka teupéh teungoh. Hai bunoe deuk goe ka jaga ilôn. Taruboh ie seuuem, tapasok ie seuuem dalam pop mi, tapreh meu-10 minèt ubé noe keumong pop mi peuet jula malam. Pajoh ikah. Ipajoh lé aneuk poh 12 ka iéh. Poh 3 peugöt lom. Ayah, bawah sakét ék ku ayah. Nyan ka sakét ék ku. Ka lôn kupeugah bunoe han kubi pajoh pop mi nyan ka karat. Hom, kok jileueng sakét ék ayah, neupeungon, neupeungon. Alah, ikah simalam ku éh ngon kah ka peujra ku lagèe nyoe. Singoh beungoh ka toh. Malam sakét ék beungoh diutoh pane thon. Ayah, hai ku peutheun ayah, nak peungon laju. Ka kheun doa nyoe, peudoa, "Pak, pak, pong nyoe ulèe nyoe punggong, pak, pak, pong nyoe ulèe nyoe punggong." Itanyong lé aneuk, "Peudoa ya, yah?" "Doa peumumang ék." Ka tapeungeut aneuk malam nyan. Ilôn nyan macik nyang peunoh jameun. Kiban takheun meunoe, cit ka ngieng keunoe, di aneuk ikalon tapeurati. Nyoe jaroe. Nyoe keunoe péh bak pruet. Ék pat lam pruet nyoe péh. Pak, pak, pong, nyoe ulèe, nyoe punggong. Pak, pak, pong, nyoe ulèe, nyoe punggong, nyoe luthong, nyoe dama. Lagèe Teungku Haji bak filem apa lahu na? Apa kapluk? Pak, pak, pong, nyoe ulèe, nyoe punggong, nyan kheun. Di aneuk ngon manyak tinggi-tinggi peurake meunan ka geudeungoe jih. Sira ié, pak, pak, pong, nyoe ulèe punggong, pak, pak, pong, nyoe ulèe punggong, pak, pak, pong, nyoe ulèe punggong, nyoe luthong, nyoe dama, pak, pak, pong. Siteungoh jeuem ka ikheun ayah, "Oh, peue lom, ék ka bak ulèe punggong." Man punggong ka jeuet keu ulèe, ulèe ka jeuet keu punggong. Hai kupeuteuh lé ayah, neupeungon, neupeungon ku ayah. Alah, hai mabuh, ku brat teungeut ku malam nyoe. Beubeudôh deh. Pak kutoh ék, lam kanot keutoh. Keupeue lam kanot geuwoe mak geuhantok teuh singoh. Nyang keu u luwa toh. Taulok-ulok kah ngon jula malam. Teubiet. Tabuka pintoe teupeu, ci jak dikeudeh, ideh toh deh. Bèk toe-toe that keuneuk keumangat that ék keuh. Ayah, neupeungon ayah, aku jeuet toh sidroe ku. Pakon? Na burông cuma panah. Ka meurusan ngon burông, pak burông neukalon, ha, cuma panah mapiep-piep. Tajeungeut, tacok sentée taloh, alah, hai aneuk ara katée apa. Nyan pané burông. Nyan kan guni ku salok bak panah pajoh jopéng. Cit ka toh ju keudeh. Ayah lôn nyang hana peungon dadah ku toh. Ka toh wan! Nyan ka deuge teuh, ka icah teuh. Nyan meunyoe ayah bingkeng, ayah hanjeuet toe ngon aneuk, tapi kon ayah inoe, ayah langét dum ideh. Inoe gét-gét that-that dum hai. Tapi meunyoe ngon peurumoh teuh, ya masya Allah, rati malam. Mak, adék sakét pruet. Sakét pruet aneuk? Nyoe ék na sakét. Pruet ipeugah ék na tanyong. Hana, mak, cok pison. Pleue bak pruet. Pleue, pleue, pleue. Kiban aneuk meutuwah? Mak, sangkarat teubiet. Oh, beudah, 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 beudah. Ah, pampers bèk sut inan barang kaho, singoh jaga ayah meugila ki u langét. Keudeh lam broh tiep pampers. Pat-pat tatoh mak, bèk lé beuh, mak cok sentée lé, ta-eu luwa pat nyang jeuet patôt tatoh, inan tatoh. Tacok tabuka talung, blak ateueh sawét. Nyan inan tông ajeuk pupuk sawét bacut. Ha? Tajak sampai aneuk tapruek bak punggong. Bèk ikab nyamok bak punggong a. Na meunan inoe. Maka tidak ada kalimat balas jasa orang tua, yang ada pengabdian demi pengabdi. Hai neuk tapulang, walau barang meuseukée dilée sabulan, soe ayong sayang gata cit pike, meuhan pané na, pané na, pané na, gata seumike, bit-bit pané na, pané na, pané na, oh ka trok até. Peumeuneutung upah blang, ladang meukat boh labu. Demi keu aneuk sikula manyang, ladang mugèe ôn paku. Ayah neuba moto barang, ladang geumé moto mueng. Demi keu aneuk udép beuseunang, ladang geugulam bau. Meuhan pané na, pané na, pané na, gata deuh luhu. Bit-bit pané na, pané na, pané na, meutan soe sibu. Peue nyang tacok na, peue nyang taraba na, peue nyang tangieng na, sabab jinoe mantong na soe atô. Meuhan pané na, pané na, pané na, payah mo baôi. Bit-bit pané na, pané na, pané na, jasa ma that le, jasa yah that le. Al jannatu tahta aqdamil ummahat, syurga itu di bawah telapak kaki ibu. Berbahagialah kita nyang na ureueng syik mantong, karena di sinan tempat keridhaan Allah. Ridha Allah pada ridha orang tua, murka Allah ada pada murka orang tua. Kaum mak nyang tuah, kaum ayah yang berbahagia. Woe bansa. Itu akhlak Nabi dengan istrinya. Mi yang berbahagia, itudoh lé ureueng Yahudi. Nyoe tapeugah tudohan. Sebahagian daripada ureueng-ureueng nyang peukafé Abu Bakar, nyang peukafé Umar, nyang peukafé Utsman, dia adalah Syiah. Inti keu Syiah, Teungku, Abu Bakar ianggap kafé, pakon? Ureueng rampas jabatan Saidina Ali. Dianggap Umar ureueng rampas jabatan Saidina Ali. Ianggap Utsman ureueng rampas jabatan Saidina Ali. Pakon? Meunurot Syiah, yang berhak menjadi khalifah yang pertama itu adalah Ali bin Abi Thalib. Peue alasan? Yang pertama, Ali bin Abi Thalib sepupu Rasul. Ali bin Abi Thalib, Abi Thalib bin Abdul Muttalib. Nama aslinya Syaibah Abdul Muttalib, nan droe geuh. Yang kedua, Muhammad bin Abdullah, Abdullah bin Syaibah. Muhammad Nabi tanyoe deungon Ali seupupu saboh nék. Yang kedua, Saidina Ali meulintée Rasulullah kareuna geumeunikah ngon Fatimah binti Rasulullah. Watée wafeuet Nabi, nyang beurhak meunjadi khalifah peurtama geulantoe Nabi nyang cocok Saidina Ali, kon Abu Bakar. Abu Bakar orang lain, cuma jeuet keu tuan Nabi kareuna geumeunikah ngon Aisyah. Maka ipeukafé Abu Bakar oleh Syiah sampai detik hari ini. Sampai itudoh Aisyah radhiyallahu an melakukan zina di belakang Rasulullah. Pakon itudoh keu Aisyah geupeubuet zina? Karena Rasulullah tidak bahagia dengan layanannya Aisyah. Itu tuduhan Syiah. Wahabi laén lom model. Wahabi meyakini ayah Nabi penghuni neraka. Ibu Nabi asoe nuraka, karena awai meuninggai sigohlom Nabi geuangkat jeuet keu rasul. Maka pemahaman Wahabi dengan Syiah tidak beda seperti tai unta terbelah dua. Bandua runtoh itikeuet di luwa Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itudoh keu peurumoh Nabi peubuet zina oleh Syekh Imam Al-Ja'far Al-Barzanji di dalam kitab Barzanji nyang ibaca lé aneuk geutanyoe bunoe. Peue meutuléh lam kitab nyan? Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kepada keluarganya, terutama peurumoh Nabi, baik nyan Khadijah, baik nyan Habsah, baik nyan Zainabun, baik nyan itu Aisyah, tidak pernah mengeluarkan kata-kata caci maki dan hinaan kepada istrinya. Dubnan akhlak Nabi keu peurumoh. Saboh uroe Nabi Muhammad kayém that geumeulakée bak peurumoh neuh, "Ya Humairah." "Na ulôn tuan, ya Rasulullah." "Hal indakum syai'a? Adakah sesuatu di sisimu?" Hal indakum, hana geukheun hal indaki. Meunyoe tapuwoe keu bahasa, meunyoe gasa, meunyoe kum di sisi gata, meunyoe ki sampéng kah. Karena meunurot bahasa geutanyoe, kah, lôn, droe keuh, droeneuh, nyan beda-beda. Meunyoe kamoe di Aceh Timu, biasa meukheun meunyoe lôn, lôn. Meunyoe keu ureuëng laén, droe keuh. Meunyoe di Pidie, lôn. Meunyoe keu ureuëng laén, droeneuh. Na laén nyang bahasa kah kée. Meunurot tanyoe Bireuen kah kée nyan gasa, tapi kawasan Samahani biasa saja. Na nyang bahasa lewat keudeh Aceh Jaya, nyan keu ureuëng syiek meunoe ikheun, "Ayah, kah geuhôi lé mak." "Mak, ikah geuhôi lé ayah," biasa mantong bahasa. Karena laén daerah, laén bahasa, hana jikheun paké. Neupatéh, hana neupatéh, bahasa Aceh bahasa terkaya, tidak ada dua ngon bahasa Indonesia. Contoh, ini bahasa Indonesia, nyoe bahasa Aceh. Itu bahasa Indonesia, jéh bahasa Aceh. Tanyoe na saboh teuk nyan. Nyan bahasa Indonesia hana nyan ya. Nyoe ini, jéh itu, nyan, nyan hana peue bahasa Indonesia hana teumeung. Nyan neuh ayeue Aceh. Meunoe, begini. Meudeh, begitu. Na saboh teuk meunan. Nyan hana bahasa Indonesia. Keunoe, ke sini. Keudeh, ke situ. Keunan. Nyan hana bahasa Indonesia. Itu nyang mangat. Ikah watée trok keudeh, bék meunoe meudeh, meunan mantong geupeubuet. Bahasa Indonesia, kamu sampai di sana jangan begini begitu. Bagaimana juga? Nggak tahu, nggak tahu jawab. Bahasa Aceh. Paling paneuk bahasa Aceh. Water bahasa Inggris, air bahasa Indonesia, bahasa Aceh, ie. Coconut bahasa Inggris, bahasa Indonesia kelapa, bahasa Aceh, u. Coconut water, air kelapa, bahasa Aceh, ie u. Bismillahirrahmanirrahim. Ka bunoe ka ku ie u, man teungoh mita cara, kiban cara ku jih. Ka meuteumé. Laén daerah, hai mi, buleuen puasa lheueh tajieb ie na tapajoh bulat-bulat binoe warna ijo lawok ngon u pui kheun. Boh roro minoe baron kamoe Pidie boh duek beudoh meukheun. Pakon neukheun boh duek beudoh, watée meutagun iduek, watée masak ibeudoh. Nyan timu. I Aceh Selatan meukheun boh meucrot. Watée tapajoh ipo ie u luwa. Watée ka krok, cuma ipo luwa. Beungoh uroe raya tanyoe mangat tapajoh timphan, takheun nyan. Kamoe di Aceh Selatan lipék. Pakon neukheun lipék, watée peugah pék-pék. Idroe ninoe tapajoh bu sunat tarah jaroe lam calok atau lam glok. Kamoe ideh di Aceh Barat Meulaboh tembok. Nyan sama-sama tu. Laén-laén nan. Nan gampông droeneuh Bunyot, 93 boh gampông ituléh bak Facebook lôn kalon bunoe seupôt lé aneuk muda tanyoe, nomor 1 Abeuk Geulanteue. Kecamatan Madat, Aceh Timu. Bukét Dara Barô, watèe Panton Leubuk, tajak ureueng tuha mandum inan. I Samalanga gampông Meuleuem. Lah inoe dakwah malam nyoe, nyoe idéh. Yang mulia dan terhormat kepada Geuchik Meuleuem. Imum Meuleuem, ketua Meuleuem, pemuda Meuleuem, masyarakat Meuleuem. Sang-sang kon tajeue mandum goe na. Gampông Meuleuem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uma lakèe meu'ah Teungku nyoe meuganggu droeneuh gèt. Teungku nyoe kamoe dari masyarakat Lam Kubu. Rencana keuneuk undang Teungku dakwah, pat dakwah? Lam Kubu. Teubayang tho deungoe burông tu. Padahai gampông Lam Kubu Banda Aceh. Di Bireuen Jeunieb gampông Lheue, Teungku. Lheue. Nyan na peunah keujadian di Panton Jamun. Pat neuwoe, lôn woe bak ureueng meuninggai. Soe meuninggai syedara pat di Lheue. Di kamoe hantom deungoe ureueng maté Lheue biasa teumiyueb. Ka lheueh keujadian nyan jameun. Jadi meunyoe tapantok u bahasa, han cocok. Woe bak cerita thot. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Akhlak Rasulullah. Itudoh lé ureueng kafé peurumoh Nabi meuzina. Nyang hak menjadi khalifah pertama Saidina Ali. Maka uroe nyoe mi bantah ata nyan. Neupeugah lé Ja'far Al-Barzanji, akhlak Nabi keu peurumoh, Nabi hantom geupeugah peurumoh, geupeuhaloh basa, "Hal indakum syai'a?" Ada sesuatu di sisimu, ada sesuatu peue nyang jeuet lôn pajoh, basa tanyoe. Geujaweueb lé Aisyah, "La syai' ya Rasulullah, hana meusapeue na pih." Watèe Nabi geutanyong peue na, geupeugah hana, karena memang terbatasnya beulanja bak keuluwarga Nabi, kon bak geutanyoe. Sigoe tatagun 7 uroe mantong itheun, Nabi hana. Watèe geuteupeue geupeugah hana peue neujaweueb Nabi, "Bal inni shaim," meunyoe memang hana, lôn puasa. Hana pakai. Saboh malam, peurumoh Nabi Aisyah radhiyallahu anha hék that-that watèe uroe meubagaih teuteungeut geuh. Watèe geuneuk éh, meunyoe lôn éh lam kama nyoe basa geutanyoe, Muhammad Rasulullah peurumoh lakoe lôn gohlom geuwoe. Bah lôn éh mantong bak antang pintoe, eunteuk watèe geuwoe Nabi geutoe-toe pintoe lôn jaga, ka na su pintoe. Geucok nyoe basa tanyoe supré, geujak leueng antang pintoe geuéh di inan. Watèe teungeut geuinan, geuwoe teuk Rasulullah. "Assalamualaikum ya Humairah." Geutoe-toe pintoe. Hana geujaweueb, karena memang brat that teungeut geuh. "Assalamualaikum ya Humairah." Geukeutok pintoe. Hana jaga, keu lhèe goe hana jaga. Ho geujak Nabi, geuploh surban, geuleueng di luwa, neuéh Nabi di luwa, Aisyah lam rumoh. Sapat dua geukaleueng sagai ngon pintoe. Jula malam teukeujot peurumoh Rasulullah, pakon teukeujot? Meuadat droeneuh apabila ka jula malam meuadat jaga geuneuk seumbahyang tahajud. Ureueng di bunoe nyoe jaga cit, ipeugah lé iek ngon ék. Lheueh tatu'ék-tu'ék, tajak bum lom tika éh, hana taseumbahyang tahajud. Alhamdulillah, meutuwah asoe syeuruga. Watèe geubeudôh peurumoh Nabi, "Ya Allah, ya Tuhanku, pintoe mantong teutôp, lôn mantong tam pintoe, berarti Rasulullah gohlom geuwoe." Ho geujak Rasulullah gohlom geuwoe. Meunan jaga teungeut meubèe tuboh Nabi lam rumoh. Bèe tuboh Nabi meutuléh lam kitab Barzanji ka miski wa tibi. Bau misik, bau kasturi. Aisyah radhiyallahu an, watèe Nabi geuwoe dalam keuadaan meuruôh, nyan geupeugöt aneuk jaroe sikrek, geupleue ju bak ruôh Nabi bak muka. Ya, geujuruet. Ho geumè Teungku hana geureutek, pat geupeuduek, nyoe keunoe bak boh idong geucom. Ah, bau misik, bau kasturi. Tanyoe singoh watèe lakoe geutanyoe hék geuangkot anoe ngon moto dam, bang, piôh ilèe siat, peue na keuneuk cok i ruôh droeneuh. Ci buka geutiek beumanyang. Sa teutarek bak geutiek, srap. Tapeuduek. Bau Nabi, bau misik, bang lakoe droeneuh, droeneuh bang bèe maci. Boh pane sama reuôh Nabi ngon reuôh lakoe tanyoe. Bahkan na satu riwayat yang menyatakan, barang siapa yang mencium tangan suaminya, geubi pahala lé Allah lagèe ka tacôm Hajar Aswad. Hajar batu aswad hitam, batèe hitam nyang na bak pojok Ka'bah. Côm jaroe lakoe, peulom lakoe di itam. Meuhi ju Hajar Aswad. Watèe geuwoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, ma Hajar Aswad ku." Ya, masya Allah. Dang-dang tacôm keudeh peulom kriet, tajak, tacôm aswad nyang na bunyot mantong. Ka keuh hai mi, berarti Nabi na i luwa. Geubuka pintoe lé Aisyah, geukalon Rasulullah teungoh teungeut geupeugah, "Wahai suami lôn, beudôh, beudôh, beudôh." Göt geupeugah. Geubeudôh Rasulullah, ata Nabi teungku mata sagai teungeut. Mak até hana, teubleuet sabe. Geupeugah deungon keulembutan, "Tanyoe mi eunteuk watèe woe rumoh suboh peugah lakoe beugöt, bang beudôh seumayang suboh ka poh 5." Teungku han geutem beudôh, teungku neusah bak punyueng geuh. Peue takheun, "Ma rabbuka." Gohlom jaga teungku, peuraya bacut teuk, "Ma rabbuka." Hana jaga geutamah lom, "Ma rabbuka," nyang hana seumayang tamong nuraka. Preuk teukeujot peue geujaweueb, "Allahu Rabbi." Geupeuke lam kubu. Itanyoe mi beugöt tutoe bahasa ngon suami, "Teungku, lôn hana lé breueh ka abéh lam tem, bak soe kumeungadu, bak Allah meungadu, bèk bak lakoe." Bak Allah lakèe, cuman watèe meulakèe beutoe ngon punyueng lakoe. Watèe lakoe ka geuwoe teungoh geuduek-duek, tajak bak lakoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, breueh lam tem ka abéh. Sikula aneuk peureulèe bayeue SPP, bajèe kutang BH ka abéh keundo, ya Allah." Sampoe punyueng lakoe kheun. Keu lakoe, "Oh, hana lé breueh." Empat péng bloe breueh. Neukalon-kalon watèe neumeulakèe, bèk cit neukarat. Peulom lakoe geutanyoe mi nyang meutuwah, hék that-that bak geukira beulanja keu geutanyoe. Kadang-kadang lakoe tanyoe modal tulak mantong meu-ueh, mé Honda teumari RBT. Watèe geuwoe, Honda hana bèrèh, ranté diputoh, ban dibocor. Tatanyong bak lakoe teuh, "Bang, pakon Honda droen ka keucilakaan?" "Kon adoe meutuwah, peue keuh lôn peuék sewa ureueng inong meuleupah raya. Sang na ureueng 200 kilo." Nyang keujeuet wajar kamoe ureueng agam piléh-piléh ureueng inong mi, lagèe geukheun lé ureueng kheun. Dalam udép nyoe le that harapan, geutanyoe saban na cita-cita, nyang gohlom kawen bèk brèh hai rakan, laju beurijang meurumah tangga, han sép jeuet lamé nyan kon alasan. Asai mak tuan beu-ék tagoda, tarayu buka haba takarang, mangat pré rakan jeulamé gata. Beucara meurayu ngon pré jeulamé. Nyoe tameukawen ngon inong ceudah, geutanyoe susah ramé gob hawa. Nyoe tameukawen ngon inong tari gincu keu bibi han ék tapeuna. Nyoe tameukawen ngon inong tumbon, honda meuayôn tajak u banda. Nyoe tameukawen ngon inong pijuet, ah watèe ta-uet tuleueng teuraba. Nyoe tameukawen ngon inong putéh, bacut meucuré parot bèe raya. Nyoe tameukawen ngon inong hitam, taba u peukan malèe teuh raya. Nyoe tameukawen ngon ibu guru, kadang jeuet keu babu lam rumoh tangga. Nyoe tameukawen ngon aneuk teungku, modal kulhu tabaca doa. Nyoe tameukawen ngon inong janda, seutabeunia beuteuga baju baruang. Nyoe tameukawen ngon inong kleuprit, hék tamariet tapeugah haba. Hai bang, ka bocor ban nyoe. Neutamong bang, tamong duek bak kursi. Abang sabar. Kana nan jak beuet, abang sabar. Walau uroe nyoe geubi musibah lé Allah, saba bang. Raseuki geuatô lé Allah. Na teuingat bunoe suboh tanonton TV, pidato Mama Dedeh? Na bak Antv, peue ikheun lé Mama Dedeh? Seseorang yang mencari duit itu terdiri empat huruf. Pertama D, kedua U, nyang keulhèe I, nyang keupeuet T, duit. D, doa. Keunan doa meulalu suboh. Nah, pura neukheun, "Ya Ghani, ya Ghani, tiep péng saboh guni." Ka geutiek ureueng inong, rak ubé guni raya. Ka bocor ban. Nyang keudua, U, usaha. Keunan na tu mita bunoe sewa? Nah. Na meurumpok? Hana. I, ikhlas. T, tawadhu. Neupeugah lé Nabi, "Hai bang, man takabbara wada'ahullah, wa man tawadda'a rafa'ahullah." Meunyoe droeneuh teukaboe, ya hai lakoe, geupeukhèe lé Allah. Meunyoe droeneuh tawadhu, hai lakoe, geuangkat deurajat lé Allah. Droeneuh bang.